Talanoa manu lenga ngai o le taiao. Ape o le la ua punitia po I puao. E sau malu e whaasusu I lawa la au. Sa sala le punga la au matala uao. E tio fo I Samoa whai o na taiao. E amatanga o le aso whaapopo o le olanga. E taiao nai matani ufea ngai maleata. E tala le leihu aso ai nei Samoana. Iso titau pau le sua malie o le vine ula. Papau fonga o le lupe luma o le moso oi pula. Le langa ali ua pua ina maelo na manongi. E aso fo ua foa ina ile Samoa moni. E tio fo I Samoa whai o na taiao. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le taiao nai matani ufea ngai maleata. Le tala le lei ua soho ai nei Samoana. Awa mo mali e I maunga. E asofo na valo ia I mapaupauna. E vihinga ua whaako ia tuile matai. Tangata soifua ua oli oli mawhaapetai. Le tio o I Samoa whai o na taiao. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le taiao nai matani ufea ngai maleata. Tala le nei o aso o ai nei Samoana. Le tio fo I Samoa whai o na taiao. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le taiao nai matani ufea ngai maleata. Le tala le lei ua so o ai nei Samoana. Samoa fai mai pese o le tala lei wa so ai le atu Samoa ar fesili e moni e sao le upu o le tala lei wa so ai Samoana ia na an fesilia e tofu lava tatou yo e maritali pu le fo tana taila na tali e le fa marsia fu ele si tali ele ia o te fatala fatu Samoa I lau fafonga I le nei vaenga o le aso, ma nei vaenga o le Afiafi o le ua pōngi sā mātou I Amerika, ua ngoto atu le la, ia o mai au o le pōngi sā. Ia ona leu tatou tūra lata I le vaitaimi o le tau marulu, o lo iai lava le nei vaenga o le laulangi I le tau o le fall, ia po le vaitau fu le ta ua to ulu ai funga o la au, ma lau la au, ia ai tū mai na o la, o le lava la mātou te iai le vaitau le na,
to asuia le tau i le na so lua suma lua le masina ni o te sema io e official lo ngā ua tu vai le nei vaenga o le langi i le vaenga o le tau malulu ia po le winter io e pi ona lo ai le to tele o tatou. Ia faisi telefo in mata upu tatou te tala no iai ai tasi le vaenga ona pe e muli mai nei e mua e New Zealand o me tupu i Samoa io e o le temi nei pe fia pe fa i le lima i tula e se ai ia e mua ane i outou ia pe muli mai ia matu i o lea ia e fa pe nata vilinga o langi ma le fa nga solonga nga luenga fofoa le tua ai po le lava le tua inga ta mi sanga o le afo le tua inga e tatu te oa te malo na faia le ta mi sanga o mea io e tatu te fesili ai tatu te fa la talata ai tatu te no e fa nau ia a wina mailo na nganga pa ia tau to rua so se meta to te faiol melea ia tatu wo ia te ia tatu wafe lo tatu li a wina mailo na nganga pa ia na te au maia no le faingo fie na te au maia le malama me uma e mafai ai ono tatu fa tinoina so se nga luenga ma so se mea io e anga ia lu suifua a o so matu ora melea tatu wafe ile tua ave se viinga ave se tatu pese io ia ma o tataruina e amatai le tatou Polokalame mo le temnei usi me lau fafonga tatou faafetai i le atua. Faafetai tama, faafetai le alo, faafetai le anganga. O le atua tolu tasi pa ia, e talitonu i ai le tangata kerisiano, e tolu swafa o tasi lava oe. Le atua lo mātou tamau te whaalatala tātu i mātou uma, whai masuio i mātou uma ni nei vaenga o le afiafi. Mātou te moai a watu le whaafetai o le vi inga ma le whaanetanga o le whaamanu ma le whaanetanga i a te oe. Ona o lo walofa, ua sili lava lea. Malo pule, whaafetai alofa. Whaafetai lau mea alofa sili ia i mātou o le ola. O le whaolatanga na e tapena ina. E ala ia Yesu lo mātou ali i ua mātou tūla lata i le vaiteimi e whaamanatu ai lo na whanau mai e maliu matoe tū. Ina i ola o mātou tangatanga sala. Whaafetai i lea whaolatanga ma le whi au o le whaolatanga. Ua e whaia mo i mātou. A o le nei lava i tūla. E le o ilo e lau silafanga ta mai au nanga whaale i tio. E ala i le mātou tautu atu i ate o i le longo puili i o mātou tangata i so se tafone nei ke lope. Ma futa mai. Wha matala loto e oe so se mata upu mātou te tala noa i ai. Ia iai so nao ngā ilo mātou wala. Ai le nao le teimi mau. Ai le iai so nao ngā ia i mātou. E nau lava le loto so se mata upu mau te tala noa ina. Ia iai le mana wha malama o lau fio. Maftaina i mātou le nei afiafi. I watu mea umalava i ate o Yesu. Amen. Ia. Pio le ua. Fetauile le ia. Ia le umal tatu te talo. Ia male mai a fo. Ia le pese. O le pese tātou te whaafetai, tātou te vivi, tātou te whaamanu, tātou te whaanene e ai ilo tātou atua to tasi. O na olona ngalelei, mano na alofa whaasoa, io e malana mea alofa sili o na tāua. O le a le mea alofa. Ia, o na, io e.
E le ngata o le mea alofa lea o tātou tapena i ai e whaamanatuina, lona whanau mai. Mai lea sisi mea alofa sili. O lea. O lea tua liu tino tangata na whanau mai e maliu matoe tu. O le purpose a toa le nā o le o mai o le atua i le lalolangi. Mea le masania ia Samoa una u whaingoina le tatou Polokalame o le atua fia tangata. Manuia iai sisi fia tusi sana pepa i le mea le nā. O te fia e tele taimi o te tala noa i le tūlanga lea. O te mori mawina le atua fia tangata. E fia tangata le atua. Ai se a o fia tangata ai. Fia tangata ona oe mau mai tatou uma. E fia mera le ta o fia tangata i le alofa. E se a le la whanau mai. E whai ma tangata. Lea o le a tatou wha manatuina. Le atua fia tangata. E ala i le whanau mai e pei o se tangata. Mena lei ona utaua o le atua e fia tangata. Ai maliela. E fia tangata le atua. A o le tangata. Si fio fia atua. E pe e tau le o ngatasi e nā le futia ma le umele. E a le atua e fia tangata. A o le tangata e fia atua. Ma o te lea tatu wa ia tūlanga whapea. Ai le winga lea le una utala noa i le matautia o le atua fia tangata. Lea o le afa manatu e so se kerisiano i le lalolangi nei pālangi pa e uri uri ena mu sama sama po lea le tua inga lanu o le kerisiano e lanu ai. So se kerisiano lava, lea o le afa manatuina ia le aso whanau. Te le fo i mawhauwhaunga e whai, ona o tua inga tapu inga o tatu i ai manatu nisi, i le aise mea ta o se kerisi masi i oe i le tuspa ia, e le o le mea taua, e le o le mea, ai taua le mea na tupu i le aso. O le fe au na au mai e le aso, o le mea sili le na ona taua. O ai la sisi o tatu na tu a whanau mai Yesu. Le sisi o tatu i le teminei. O le winga le na o le tatu por tatu talia ina. Mea ua whaata oto mai pēna o mai ei lunga o ni pekens, o atu inga tūlanga tatu tala mai whaasoropito e kalesia. Tātou talia male ua whaakerisia noina, tala o le tuspa ia, matala o le afua mainga o le taritonunga whaakerisia no, tātou talia o mea ua whaakerisia noina. Ia pio mea nai a matatuela whaatalofa ia te o Samoa talofa lava, matu te whaatalofa ti a te o le suafa manu MALO kiriso lo tātou ali i mano tātou mataisili. Ia te ia lona lava vi inga e mafuai ona lona tonu folau iso se mea iso se ngā luenga e ui ai le tangata tali tonu mea fuanga fune na e a fuai ona a matalia Polokalame le si ufofonga o le tai au fou po ai lava pe tautala i upo le atua pe na o le tatalo pese paulea ia manatua pea e ta iala le atua e taritonu i ai Samoa ma so se kerisiano i le lalolangi nei. E taritonu le taritonunga. O le atua liu tino tangata. E na whanau mai e ala i a Yesu na ui mai i le manawa o le tangata. E peifo i oe maa un tatou ui uma mai ai le process le tasi. O lea, tatou ui mai i le manawa o le tina. E iwa masina. Na sau ai fo Yesu pe ui mai ai le atua i le process lava lea. Iwa masina e le whapena ese Yesu na sau whanau i le toru masina. Pe tasir masina na toa i Maria e whapne ai. Na ui mai a e pei lava o le tangata. Iwa masina na whiarua i ai lo tina, ma so tina, ma tātou i o lātou laualo. E whapena fo i lo tātou whaola. O le whiau whaingo fie le mo i tātou e malama ngō fie. Ma o tātou talia whaingo fie un tātou talia ina. Leanga o le atua e na manatu e whaingo fie i ati o e mau. Tātou te le tau o e suan degree, tātou te le tau suan degree le tuspa ia, pa wale o me i tātou loa. O le atua na liutu no tangata e ala i a Yesu na whanau mai i le same
process, le process whanau mai i le manawa o le tina. Whiau sili nā mo i tātou. O ana whea whanau ai. Lea o le atatu o e whamanatu. Pe te sema, pe Januari, pe Iulai, pe Aukuso. E le o le wha moe moe o le aso po le masina. O le mea sili on taua, o le mea na tupu i le aso. Pe aso tofi, pe aso falaile, pe aso to nai, o le asi isi aso. E le taua le aso, ai taua o le ale mea na tupu i le aso. Me sili nā taua mo i tātou. Tātou te le tau fesili ngia ai, mo tātou o e vai ili o fea sao, ai sao, lon tari tonunga, ai sao, tātou te tari tonu, o le atua liu tino tangata na ui mai i a Maria. E oi. Po o le ale taimi, o le ale aso, o le mea taua, o le mea na tupu i le aso. O le ale mea na tupu i le aso, na whana wa Yesu i le whale pofi. E oi. O le me sili nā taua. O le mea sili le nā ona taua, ma lana mea alofa sili, o le ale mea alofa, o le ola. E oi. O si au mana vaola le nā e iai masia. Masia u tau io ala le tai ao io e whalongo atu pi o lea mai io e le ea o alu tutonu mana vama i fafu io nei mea nai mori mawina i tātou Samoa ia o ai la sisi o le ale pese mfiafia ea tātou pe pese ma fia fai maili salamo i se lauri masifulu o ia ti oi mau le ola i nā vivi ia fai tau le toe lautusi o le salamo le nae pi a mai malosia le mele na o lea o ia i tātou le ola. Ia o tātou vivi i atu i lo tātou matai. A pena winga o tātou Polokalame Samoa i le nei vaenga o le tautua mo oe. Ia ua maea, lea ua uma ona si i le viinga i le atua, tātou pe pese i le pese whaaftai i le atua, whaaftai i le alo, whaaftai i le anganga pa ia. Ia e tusa o lo nanga le lei whaasoa ia i tātou umalawa. Ia, male nei Samoa. Male vaitau le nei ua tātou o iai. Ia o le vaitau masani a tātou atu nuu, o le vaitau o aso fia. Ai whaafia pe au tiesisi. Whaafia pe a satia i le soifua mleola i le vaitau o aso fia. Mea lare nai tāu ai le mea tau o lea. Tātou talia le whi au o le o mai o le tātou, o le mesia i le lalulangi, o le tātou whaola, tātou te oli i a te ia. Ia, o na o mai a lea, o po lea le to inga taimi, pe pongi sa lea o mai o le tala, pe se tala whaano noa i tātou, o mai lo i a tātou le meta o le oli. Pe sa tia lau folaunga, mana tātou sa valinga, i whaanoa noanga o le ola nei. Ai whai mei a tātou oli i a te ia. E pula a si mo li e mo le nā o le oli. Ia i tātou. Ia, o na, nei vaenga a matatuai le Polokalame i tātou i le nei vaenga o lop tautua mo o e Samoa. E pia no whai atu. Tātou e uia no tātou fia. Ai a taimi le matango fia, ma taimi e ono o mai ai le whanau noa ma le fia i a tātou. Ua iai nai swinga o le nei vai tau. Ai mai se le tātou community. Ua nei te le i whaalongo se tala mana nafi. Te le vai se tala te ilo iai i le lalolangi o tangata i le ne. Pi o le tātou atu nuu ai o Samoa. Pi o le ua tau iai si vasai. I le fwai numero tangata mali liu. On ai le whapea le alawa whaano ina le maliu male oti. Nisi o wo mai masani ai ata fesili o le whamai. Pi o le mai le ai o le whamai masani. O nisi o whamai masani whamai le pipisi. Nisi foi ia o whaalawe lave whaafosei. Pi o ina ai o tele i toi mauala si tala nei mana nafi. A whai o e loa se tala whapena. Ia e whaamali atu e te taula o na mato malama ai. Mo le whaalau i loa i lo tātou atnu. O nei mana nafi le ala ua misi aso i e lua i se vaenga o se tala whaanonoa i e mari liu i le whamai. Ai a whai o iei nisi o mari liu whamai e mātou tele uloa, whamai sele atua. Po o ai fo i o maliu ona o nisi o whamai ese mai le whamai marisi ama i le temi nei po i lato fo i o mari liu ona o whaalawe lave tupu whaafose i lungo awala. Ia po i lato ino nofo a fia fasioti e leisi. Ia po i lato fo i ua nofo a ma fia pule le tangata ilona ola.
Ai a mata whapena tātou Polokalame. O le ale tu inga awala e o mai ai le oti i a te au, ma mātou, ia male maliu i nā, i o tu li o whale ainga. Wha mai se le atua. E oe. I le mwheano uaru ese, langa mawhai una wha manatu pele aso whanau a o tātou whiola. Wha manatu pele aso whanau. Wha manatu isi mea, maisi mau mea. A o le taimi i tātou te ia, e umatu role ola ma tātou. Ta oto mai lo tino, ta oto atu lo tino, fuli ifo tātou tino maliu i le lua. Ai fo i le ola te malo ia i lon i e o le ola. Ia, o no tātou rolo la ia lea. E ia le taimi o le atua. E a o mai o e maa o ma tātou uma. Ia pe whapena le tautua Samoa i le nei vaenga o le Afiafi o te moriatu alofaanga. Ia ma wha mai senga le tātou Polokalame i le pese lea. Ia lea li ia malulu mai. Pese ina le au talavou, ia mai le ka e whakasa tula ele, ia o le pese mātou te au alofa tuai, ia ma momoli atuai wha maisenga i so se a inga o e whawhongwhonga mai, se maliu ta mā o le tina, o le whanau pele, o iso tua whawhine. Pese lea mātou te au alofa tuai ia te oe Samoa, ma wha maise atuai le tautua, alau si ufonga o le tai a fausi me lau whawhonga. Na ia si ufonga o fai pese au talavou mai e whakasa i Tuilaepa. Ia, pe na, mo mori atuai wha mai senga, ia a o sa mātou au alofa, mātou pese mori tuai alofa anga Samoa, i nei o tātou ainga. I nei a uo, ia o lo iai fo i tūlanga wha pena. Ai whamea upole atunu. Ia o le soifuanga, o lo e soifuema le ola o lo uolai. A whai o oe mā u o si Samoa, whai maila upo Samoa, tātou te au le tau ola, tātou te au fo i le whangota, o au wingo ia upu.
Le isi tu fa maunga. Le isi tu fa maunga. Tātou te o lava I pua ngā o le ola. Le mea la lea a whapea o I whaafonga mai o te le mata a inga. Tasi le nā ngā sala I o te le o le tuspa ia o lea. O le tangata e le mata a inga. O le tangata, e laze senga o tangata e le mata a inga, ma le tangata o matua le ilo lava osi me ta o a inga. A whaila te le I osi a inga, a whaila te le mata a inga. A umaro tatu Polokalame nei, a matalona e fia whaile mea na. Aisa, tatu te o uma I pua ngā ma meo le soifuanga e ono a Afia I tatu te le ola e osi a inga. Ona o le whapea a tupu whaalave o mai, I tu tupu whaalave o, ai o le whaatonunga ia I tātou. I le ia sesi a te upa mai lalo le whaipepa mai lalo le ulu. Pe tātou no no whaape o le talafole le tupu mane masiofo no whaafana la e le whapena, tātou ui mai le awala, pe o na iai le ui mai o le tātou mataisili. Tātou whana nau mai ai manawa o le tamama le tina, o tātou tamama o tātou tina, e iai o latou uncles, e lako aunties, e lako, our grandparents. So tau ala na o mea lea, o le soifuanga, ma le ola lea tātou te olai. Ai tō te silafia. Po le ale to inga tausi a inga e te tātou te tausi ai. Ai one ingalo. O isi taimi. Ile natura o mea. O tātou a inga. O tātou fili nu mertasina. E one ingalo e to ele se sere tala lea. O tātou a inga, o isi ia o tātou fili. O tātou a inga, o e arorofa moni ia I tātou. A o tātou a inga fo inisi taimi. O tātou fili nu mertasi. Our in-laws. To inga tu langa umawhapena, ai ta tau ona o, langa o mea o le natura, o le soifuanga ma le ola. E le whapela o le ala vea ia tangata, ai o winga ia, e ta tau ona o uina I tātou mamala malama iai. Ona I lorola ia lea. E le aila tau te le feita, pe a itangia tātou e o tātou ainga. Pe a feita o tātou ainga ia I tātou. Pe tau te feita fo I o tātou ainga. Ai o tātou loa. O tātou fili, o fili mau tātou fili uma. E le ta avale ma mau ese ma le la au. Pei o le fua o le la au. Fua o le pole hartu inga la au. A pa u le fua o le la au. E pa u manofo I ona lalo ifo. E palai, ia vangana le la au e pa u ona ta avale le se mea e ngafto ama mau. A o lona taunu unga. E le tui I le niu. A e pa u o le popo. E pa u ifo lava I lalo. E whapena le soifuanga ma le ola lea tātou te ola I Samoa. O tātou lava fili mai tātou e inosia tātou. O tangata e au tafa o tātou. E le mawhaina a vea tātou ma fili o se tangata e le loa o e Tuilaepa. E le loa ioe. O tangata e malama lama le I ate au. O tangata e malama lama le I ate oe. O I lātou na lātou te e lia le pū. E te palasi ai, o te palasi ai. O isi fo ina tangata, o te e lia le pū, e te e lia le pū, ia pā ui e nei tangata ia. O lea, le tā ua I o le natura o mea o le ola nei. E sau rora tangata, le whapena, u te le whapena, o le whautuanga tātou Polokalame, to e tiro ifo. Maha o ina I tātou, I le natura o mea o le fuafuanga. O lau fe au masani lava lea. A e masani nei I le whaiwhai atu o a wō ma e I a te oe. A e masani nei me ta o le wō tui pātua. A e masani nei ta o a inga o cousins tino toto ma ano. A o I la tau ia e lia le pua I tatu. No tatu le feita lola ia lea. Aia, tatu te alorofa iai. Ina ua o tatu malama. O te whatalo fatu Peter Stowers o Peter Winterstein, e Moni Flo Whaiumu, Jacinta To'olua, Jeffon, Vau Whanua o Peter, ia lelei e Moni, ia to telo I tatu ia tui whasisina fiat ia whaftai, MALO fia whaftai le maftamai, HRPP stui, ia talo whaisore. Talo sia te le whaia mai au pe awhai ia lena
o lusi liu, eli lio, po lio, ia marito tele, olofa I ripe, puava ale fosio, malo puava whaftai vesi, tango ia enga, ia marito tele tuifa, ia lena, Luis Mauli, Otilia, fale po ia na fatali, to via te whalongo, ia, marito tele o I tātou, ni te Siri Vale, tua tangaloa, ia fale po ia na fatali, ia Siri Vale, whaftai, ia o le local ka ua Siri Vale, ia sisi, fai mai, ia sisi mai tatu ta whaupe ala talata me te mafta mai ai, Fara, Fruen Tuilalo, Maori, Maori tua lau le lei, se pe ia o te tau loa, o eli Maori o no le swafa, Maori tua lau lei, ia paure Maori o te loa, o ina ia pia, ia whaftai o lea mwhai o na whelo mai, mau tātou, fui awa ili e se kia tau vau, MALO, fui awa ili, talofa, noe. Tiuli lupes kanen, ukirifi, ia Fuarosa, ia o mulia maseli o tatu paanga masani, Sophie, Andrew, MALO Sophie, ia so tele o tatu ia se foude le si wau wa maita rates ia whafte o tonu mai, Kimora, Auntie Faumuina Peterson, MALO whaftai Kimora, ia le feilo mai, feolo mafuta mai ai tātou, I fale, le ngafo to lima, se ngafo to lima, ia lena, Virginia Tanau, LA, tiuli, leifi fatai, talofa, tiuli, o a maile ainga, MALO le mafta mai le neva ainga o le Afiafi, ia Amelia, Famoana, talofa Amelia, oe, Rupi Jane, nu usapa ia, Lions, filo masini au sitalia, Elena Brown, ia Rupi Chain, New Sapaya, ia sa. Ime file mus, sasanga anuai, ia o lea lima lui marito tele o tātou whamaruru atu, ia Ezekia and Lina Asi, ia male anono tātou whamaruru atu pea ulepa ia pea ulepa ia tu ilo swafa, ia ona e pe o le alu o le aingo, le alu o tātou, ni vai male va ia u ia, lena Samoa o te toe whaatalo what, ia I latou umalava, ia, le uso ia pasi and koko, toma, uso leu te veato le whaile tau fia, kirisimasi, ia, o te veato ele ngā whatia mai fo isisi o tau o lesto na nei le mātou whamoe Samoa, o le mātou Christmas ball, ia masamia I le tatou malofou, ia pei o le mātou fia e lea ua savali le lua tolu masina talo ntula I mai le malofou, ia o lea la wha mātou celebrating ai le astona inei, le eila statu Polokalame, ale le tio I le astona inei, ia ona o tūlanga whapena. Thomas, toe tangata, MALO, ia e whaftaitele, ia le mafta mai, Kimora Peterson, whaftaitele, Terry Vaenga, Tammy Powers, taulanga po New Ioane Meti, se whamaruru atua pe RCC, lo swafa, Savelia ki pela, Kasiopu tau vau Elena, Senima sau vau, Victoria, ia, lavana ingoa, se lavana ingoa e tau matua mai singoa ele mwhaina o ila o whai tau tulou, toni se teimi foi, e whasoa mai, o meu mai e uma uaru le whale, o toi whai tau umai au tau comments, o te talia ma le whawhitai, comments ai la tau e lango ina, mta o putana no ina, o te talia foi ma le whawhitai la tau o palau vale mai, mai ia negatives, i tatou Polokalame, talia so se mea, positive, negative attitude, e talia umalava,
e le aise me le afa pe o le ale talia ma le fiafia talia ma le faafetai e tatou malo nei o le Polokalame masani faatasi ia ma le Failautusi a le tatou vaega faaufai ia e po le ʻaotusitusi ia le fetalaiga ia saleʻaula le fetalaiga ia vaaoao Alofipo ia o le mataimi masani o le tā o le valu i nei ia o le tāna o le 5 i Samoa ia o le taimi masani lea ua atu e tasi le tula ia ona faatanoina foʻi lea o le tatou Polokalame ae leʻi ai la sina faaliga leʻi ai le taupu manatua foʻi lea ua faatu le ua amata na sauʻi fafoʻoloa a le tatou atunuu lea la se taimi ona mafatalanoa lea o taeao o lea taunuu muamua mai eʻi nei le oka muamua o loa ai e afraid mai la taeao io e saulaʻi nei le tatou leitio io e mo me o koko Samoa ua uma na faamaluina lua se lau koko e tanu mai io e lele mai mai le afraid e tanu mai nei tatou ofisa nei e faafogafoga mai la te tulalata mai ia o lenā io e faailoa atu se taimi o le matalanoaga o loo faaupu mai faapea o mea lava o ua gaosia e 5 ao o tamaitaʻi ma tamā o le fast o le noviga o mea o loo sausaʻo lava nai isi a tatou aiga faaupufai ia ua faatalia ma le faafetai a o le amataga lea ia o le faitotoʻa e saua i totonu ia o loa le tatou atunuu mo loutou silafia ia o lea pe o lea ua faaogāina mai le tatou auaunaga nei ina ia mafai ona faaogāina i lea vaega e tautuaʻi lo tatou atunuu o Samoa ia ma se vaega mo i tatou i nei Amerika se taimi la ia ona o tatou talanoa foʻi le tatou Polokalame masani ae sili ai Samoa le tele o le gasu lea e le o mautinoa i le taimi nei e faʻi o le komesina o faigā palota e faʻi o le e umana komesina atu e alu sui presidente i le isi vaega e faʻi o le lē manino o le minista e faʻi o le anoano o mea lea la tatou talanoa nei ai i le afiafi lenei ia e pei o le taʻutinoga a le minista i le aso e matua le iloa e ia faasolo atoa matua i lē malamalama nofo atu i ae taʻamimilo ai o upu ma talafotoʻa teʻiteʻi ai ia lenā sau le isi vaega o lea ua teena foʻi i latou o fanua ma suafa lea ua latou faaalia le teteʻe i le mea ua faia le minista o loo manatu lava e faaauau pea ia e tofiga fou o le alii o le misio o lea manatu o le aso se fulu fitu o le masina nei lona miga e usu le fono i le aso se fulu ma le fā ae faamoemoe le pelestene lea e faatautō le tofiga fou lea i le aso se fulu ma le fitu o le masina nei seʻi fautaʻi ai uma na fai le pule ma le malosi fai ma tapenaga o le aso e faatautō ai lea la fai ma le minista ia seʻi toe silisileʻi ai e laga i lē talafeaga ai i lana taʻitaʻiga faaminista le fai o le pule mai autafa ae lē sau faʻi atu o ia le alafua o mea uma i le faigā mālō e pei ona e leni tamaʻi isi usi e la tatou talanoʻi ai ma mea o le aoo mai iā Samoa ma lana faigā mālō pe ona fai Samoa lea ua amata ona tapunipuni tusi galulue a kampani ma isi mālō uma o le lalolagi e tapena ai le loto le mafaufau o le agaga o le tagata lava ia mo le kerisimasi ae foliga mai si mea tatou e lē ai foliga mai si mea tatou tapuni uma tusi o le lalolagi ae talai ai tusi a tatou ma faaauau pea seʻi o mai le kerisimasi o lona uiga e whanau mai lava Iesu ia Samoa a o loo faapea lava ona ia e tatou talu pea leaga ia lofa lava le atua ia Samoa no matter what po le a le tuaiga luga lalo e oo i ai po o le faiga mālō po o tagata nuu po o le a lava e alofa lava le atua ia Samoa se taimi la ia ona o tatou ua gaʻi lo leʻi a tatou mataupu e talanoaina o ni ngalo le tu e la valu i le afiafi nei ia o le a matanoa atu ai ma le fionga i le autostusi a le tatou vaega faaupufai o le faatuatua i le atua Samoa ia po o a foʻi ni mea ua faamanino o a ni mea o nenefu ma o loo faanenefu pea i totonu o le loto i fale o le tatou aiga faaupufai manino manatua o totonu o le vaega faaupufai
o lo kuka mai ai me ai manongi e tau mawhaina, ma tupu ai ma whauwhaunga le lei, ma whai unga le lei e ma whai un whai, e le malo fou o lo iai i le taiminei. A le anga to tonu at vanga whau whai, wha le tonu fo i lunga le malo fou. Me lea lei ona a apare tatou Polokalame i le li Failautusi, o ia tonu lea o lo tolotoi i to tonu. I le tapena ina, o le loto i fale o le tatou ainga a le whatuatua i le atua Samoa. A pua ina le manongi to tonu o le vanga whau whai, e sa sala fo i le manongi ma o le malo fou, ma ana, mo ona tiute, ma mea o lo tapena i ai. Ai a whaale tonu fo i tonu o le o ngā umu e sau ai e tapena mai ai e whaale tonu fo i. Tau ala na o le li le mate o le Fetalaiga i a sale aula. Lea mate tala no pea. O filifilia i sale aula. Langa e whapena lo mafufau. O to tonu i le ki ma le tatala ato. O o fo i mea i tala no mai ai la auli. O le pāle mia. E manino le iai i le Failautusi o le tatu vainga whau. Whai te taimi la le Tuilaepa ia ono tatu taranone ia mo le taimi nei ia si tatu vai tatu fo i se pese ia ona anga ia tulelo tatu Polokalame i vaenga masani le li o eti tau o le pini ia ma le pese o le kirisimasi longo o le kirisimasi si mela fafonga. Tangi mai longo le kirisimasi le lalo langina fa tali tali o ainga mawo mamai ua feilo ai a ole nei lava o te fatali o a fea e sawai lauhani e kisi mai ma fa Manuia le kirisimasi ua tatangi mai longo le kirisimasi le lalo langina fa tali tali o ainga mawo mamai ua feilo ai a ole nei lava o te fatali o a fea e sawai lauhani e kisi mai ma fa Manuia le kirisimasi le atua ua whana mai i le fale o manu olu i tau te lelena mo o e mau tau taia e ia i le tau sanga fo se fa asino manga uma mo i tatou Manuia le kirisimasi wala tau sanga fo Ia ma alleluia le tamaleana valo ia e lona ua le malo o ia foi o le Mesia le mea lo fasili la valena le taualunga o le nitausanga o Yesu o le pepe la fola fola fia ia ma alleluia le tamaleana malo ia e lona ua le malo o ia
ia foi o le mesia le mea lo fasili la valena mo e maui le nei tausanga o Yesu o le pepe la fola fola le tua ua whana i le fale o manu o lu i tau te lelena o e mau tau taia e ia i le tau sanga fo le wha asino manga uma mo i tatou Manuia le kirisi masiva le tau sanga fo Manuia le kirisi masiva le tau sanga fo Manuia le kirisi masiva le tau sanga fo Io si formata o fie o le li o eti tau o le pini po eri tau le ua lau si la fie le to telo i tatou ia iti tango fie si fonga io ai o te ia nga i tatou mata upu talanoina mai o te lo te le ana mata upu le te le tatou tau fai vele o so uma iai e le na o nei mana tua o a me matou te talanoa tu e lo ia matou le ato toa e whaatoa atoa pe tau iai se manongi atoa. Pe a mawhai o no tātou whaasoa whatasi mo tātou ioe mo tātou loa. Pe no whai atu e whaingatai a te au no tala noa atu i ate oe ma whai lo atu lau comments o mai o ne sao sao i le matou masini le alu o tau swafa. Ai o te fo i le whale. Ia ona o toe go through o mai ala ia lea. I auto comments ia ma watu iai singa o kama i o e whaftai atu e tusa o meo o tom ina ne i whaitau mai seisi whapea a ele ala sa o ngā ke ko mingi ko ai ele o mei ele i o e mōre sila fia whangatatele ia tia o mōre te bidei ai o te whale i on whapea nale o na whai o te li o le teimi o Christmasi ma le teimi le nei o le teimi o le Omicron po le Omicron o le wha mai tele le nā lea ua toeanga i mai i o e le tātou atunu ue ia e whapena lava winga. Pe na whai atu o lea lava e whai tau le lalolangi e toe lima i le toe ono ia variants o le COVID-19 ele i o mai. O lona winga e whai si umi o tavilinga o le lalolangi ma wha mai lea o loanga i mai. Api o lea mai le lapata inga mo le lalolangi uma. O le ale lapata inga. Ele o se toe taimila tātou te tutu ai ma whaali ai se manatu i tātou a mea le whaias tātou tui. Pau ale o le alo whanga mo i tātou uma. O le talitale i a te oe mau. O le whaia o tātou tui. Ele o se teimini nei o le tātou tui whai tau. I o e po ai le whai mei sa o rona manatu le whapea. O rona manatu le whapea. Pe whapea fo i whai maritu spa i e whapea. Ele o le teimini nei o le merina. O le teimi o le moni o lo whatuatua ma lo o whatuatua. Tātou o e whai o tātou tui. Lea o matu, e li whapefo o alu, e se le tauta mkako. Tauta is still around. Ioe, a lea o toi so o me male Omicron. Ioe, ai li tai tai o matu le. Rona winga, ma salo o se amatanga o le tausanga fau, po le o ngātu tonu o le tausanga fau, e o mai sesi wha mai. O sesi fo i vaenga lava o le COVID-19. Ioe, ai pe o lea la ona tau o le COVID-19 o le 2019. Ioe, pe o le tausanga na amatai o nau o mai wha mai nei matatou. Ia ona kalave ese ia po ona ave ese ia lea ua whatiai le lalolangi. Ai pe ona whai atu Samoa. A whai o le teno fo nei Amerika. Pe ua ieli te le swinga. Ioe, nai lo le vai taimi na fto a sau ele wha mai. O lea o le toi whai ni meo ni lockdown mania. Ua whewa i whaatasi ale au mamai ma le au le mamai. Ioe. E laki foi pe ai si ainga i salo te tia tofu ainga tangata ua mamai. Ioe, au lo ma fai pe ona no le pe o le fa mai. Lo no winga sa mo le tam fai tala no atu. Au ani toi ma fau fau tatu tu inga taritonunga i e lua fisasi ai tatu.
fai mai o sa tani po o lusi felo o loo i tonu o tui nei io a tui e tatou na latu le o le siama lea i tonu ma klou e mumu e mumu i tonu o tatou tino mo lea within 1 or 2, 3 years o nofta a tatou fioti e rola i ele. Ma faufaunga ia ua mai. I au tau tari tonu i lau whaatutuanga o iai. Auane i ai langa i lini whaatutuanga i whape sau le Mosalemi, pe sau le Hindu, pe sau i le oaisi whaatutuanga. E sau sa o lava i o tātou tangata kirisiano. O lona whale tonu le i o mele, ona o le lātou wa ai, ua pasi mai le masina. Ioe, a ua mamau atu tua le wa ai, a isi tu ngā kirisiano ia. Ioe. O i lātou ia, o lātou whaitaua mea, o lātou tuitia lātou whaitaua ao, whetu o le langi, ma o lātou whapea mai, o le mea le ufai mai ei le tua, awane i tu ia i tātou, o sa tani, o lo i te tonu, o le tui. A pe ona whai atu le tātou Polokalame. I upu ho i e lua le no tala no atu ai. Ia pe upu na manino e lo i tātou. Ia, ono tātou lolo la ia le. E le o le nā le wha moe moe o le tui. O le tui e o la i tātou. Leo sau tui lon tolu, o i tātou, leo kori whaia Samoa, leo kori whai ma ua, o le aso lulu le vai aso fau, leo u whai le appointment, ia mo le pusta. Le aso lulu, le aso lua le masinu, na maua le ma appointment i le aso, le aso. I le aso ngafua na te atu nei, ia au le i whetau i tala whea ngai i wavel taimi o le tio, le manava le tina o le ainga, ia ua cancel le ma appointment na i le aso ngafua. Le lau tuetu i se taimi o le vai aso nei, vai aso fau. Ua maua lauso ua vanoa Samoa, whai le pusta, tui lona tolu, le leri tatu o e whai. O le anga i mai o wha mai, tari tonu le tala le whai atu. E le toe, o le aloa tū ngā leo tatu e uma fo le tausanga fōwhia ngai ma le mau variants o le COVID-19. E uma atu ia le Omicron, le usau. Te tatu tari po le asisi wha mai, e oso wha o ngā tonu mai. E Fasa le Vale, ai ele teimi sa oai. E hoi, nei mea umau te tala noa tuai. Te ai ma se mea, mea nei tatu tala noa mai ai le lua tausanga taluai. Le lava ufa Manuia, e iai. Le vera o tatu wa ai palota le titilia. Na ufesilia na po iavui. O le ale teimi, la se teimi na tamai uma, e fe mai vui wa uma. O le mnato, a le fatu tatu Polokalame, e le uma. E le uma, e maua fo i a o fo i le HRPP, su e se latu te maua. E le uma ia ina. E hoi, o le mea manino na. E hoi, ai le leilo tātou no fauta, ta pena tangatai, tātou me i te isi ese, male portiki, ai ta ili lo soifua maloroina. E oe, alu e Failautusi, ia o na tātou anga i rola i le tele le mau mea whea ngai mai tātou. Le ngata o Samoa, au le neifo ia tunu matunu na e te saufa iai, e le leilo tātou, sa ili pea ma sa ili pea, ina ia mawhai o na o uina le iai tātou. Ia peo nei vahenga na o le whamai. Au tatou ele vai tau nei ki visi masi Samoa. E a watu whaafautuanga lava. O to tonu o le mawhale. Ia e tonu i pauale o le tuinga music e langona. E mau very low le music o le Christmas. Na o iloi o nofo a ma whai au fe au ma whai au ngalunga. Ma o langona ai. O le vai tau o mixed feelings. E oi. O le vai tau ese ai langona e o mai ai tātou. E langona fia, e whangai e tia, ai te nofo na oe, pe le Alautusi e whaitau, po le asau me whai computer, ma e whanongo longo i peseia. Ioe, awar ki ia tele ilunga, ai si tama i leo toi tia ele langona. Na e whalongo tu lola ia au mai ati oe langona o le kirisimasi. Ioe, e mai le langona o isi teimi te whalongo atu e ese a. Ioe, ese a whalongona. Pe ua e ese mai ma le pisi o le lalolangi ma fe au o lo feo iai. O Samoa, e taule ai se teimi, o taimi nei e taule ai se teimi te whanono ai, fea ngai ma le vai taule nei. Aisea,
Lea la utala noa atu taimi o lo ura ititi. Ma lo wola mai ilo matu a inge sa vai. Ta te usu lea onga mai a Januari, Februari tau, ioe, fai tau i aso malolo. Umale so maliu, ioe, pita te atu fo isore ta fe atu ua fo lea onga, na tu ua tua lea onga, tuile i e fa uru sa pelu, manga, uru sa pelu, lea le tu inga pena. E pe o na iaso ia, e tate alu tate faife au tate usu lea onga e tate faife au e pe e tau lai e le vai yo o le yo ta o te fale tala noa tele le mer sisinga fua le nga fu yo aso ia a ta sau ia pia sisinga fua pe ta ito le milionea i sa i ato pe a mau aso ta va no yo e tate sau e mata mata sisinga fua ia pia am ia o to ia pia ma to sa vai fintana mau ato inga va no fa pena ai o luinga la tala e faitau e failo lau ngā tongi o a onga, ioe, i le fai unga o le tausanga. E peni i ufi e tu tupu lo taloto, a wā o le ale mesa so, ke risi masi. O le ke risi masi ua o mai, e le ngata e mawailo ta i e fau, ioe, e mawaiso ta ofu fau. Pio nei mea umai e faitau. Amu ia sole nei tupulanga i nei ona po. Ai le mwhaina ufa pia e te tau ona o talia isia o le nā fo i taimi. Talia le nā taimi tala fea ngai ma lo u taimi le titi. E le mwhai ona o fai tau ina ita maiti o le nei vai tau. Aisia, ese taimi. Ese ma mau taimi ma o la tau fai tua. Alo winga la tala, o nofo nei le nei vai aso ma u whanongorongo i pese ia. Mena rin uta o le upu lea uta whatua mix, pe ua mix la ngona. Langona fia, langona whanonoa, ma toi ave aile langona i o siota ainga, ma le mea no ta tupu ai ai. Eoi. Ole mea na ta ilo i ate oe. Ai pei o i le melea, e te usu o le matou lava si o manga o le matou ainga. A o ia so ke risi masi. A ole i whaia pe sili atu ona matango fie aso a ole i whaia ke risi masi. Aisea, e tate na nati apo afe au ole ainga whai. Ono ta sau role, na ole fia uma afe au ole ainga a whai e uma le whae le afiafi. Ono ta milo tuali tua whale o isi ainga. E oe, whaata vale ngā tingi apa. E oe, a lae voli au mātutua. A o temi o lo tala titi le valu wiva se furu. Ia o whaata vale ngā tingi apa. Ia o whaatutua tingi apa e tori fuore ulu. Ia e le whaata vale se polo a o fuore ulu. A o whamatala tura la o whanau. A pētari e hurele iai. Pe e ula mai lota ita vai taimi. A o mea ia. Ana le ai si whaata vale tingi apana. E leo i nei la tau temi nei. Io, o si ata whaata vale tingi apana. Eo e. Ia, a ta maua le 5 sene. A ua o mātou whaata vale tingi apana. E whai tupe. Tasi sene. Ia, ta alu la masata 5 sene. A ta MALO. Ise se furu sene. Miliona ta la o ilo ta 5. Eo e. Ia, a umatu whaata vale nga tingi apana. Ua o te lo mtuona na ainga. Ia, enjoy. Very enjoyable moment. O lo taulanga. A o ke risimasi. O le vai tau o ke risimasi. A tu te lola o tau Samoa. I le mātou na vainga. E o le tae au o ke risimasi. Ua tā longo o ke risimasi. A le upu le fai mai. Se o tā mai se o whana. Me ta mo e la tō nei la whawhia ta tō pua. Na tō ai fia le o tō matu. Ai nei mea olo le a whapē nai na whawhia sole. Ma nei o whaupunga e whaore o le eitaita. E oi. Ma nei o whaupunga e whaore o le eitaita. Ia no te alu atu, ioe, tō mumu atu ela ia le malu iuta. Ioe. Aore ki risi masi. O le tae au le ki risi masi le mele te whai atu ai. Ioe. Ia. Mai popopua a po le a. Umaro le whami. Ia. Nei do le tae le mwhai do. Ia lo te ta anga tu arna atala tu au ta oso le black and white le tifanga. Ta te sau I whafo. O ta wha noa lava. E tu ua matifanga. Ua pōre aso. Eoe. Ua umale aso no ta look forward I ai. Peo nei mea I o te tala noa tu e whaatupu manatu.
e au ngā mo tātou whanau. Ai, awara ni tātou whape apply i a tātou whanau i le te minei. Pauare me wha manatu ia i tātou. Ana le ai taimi i e wha le whainga tāo tātou. E le sapi tātou i le ola nei. Ana tātou le hui mai whainga ai. Ana tātou le hui mai lima vai vai. E le sapi a tātou whanau. E oe. Mea nai po whewha i ei a ta whanau. E tati tamu whewha matala i ei mea ia. O lea. Leanga o si au whata aware tingi apa. O Manuia i o te nei. E oe. O e whea i e ta aware fōu. Whata wailo whale. E oe. E oni i tau o mai whapea o lea. E le te atu te le filosofi mai lalo ni niu mani uru. E oe na develop. Na develop le soifua ma le ola. Ai le te taulana o mai tatu whanau. Mwhapea, they do better than us. Ewe, they do better than us. Aon whamoe moe reo tātou. Ia sili atu me whai e tātou whanau. Nai lo tātou. Ia sili atu na popoto matama mai. Nai lo tātou vai vai. Ewe. O le whamoe moe na o tātou matua. Ewe, ia tutupu ae. Po le hale me whai. A tamamai. A whailonga pe whailonga. Ioe, o le me sili na tāua. O le mea, o le vai tau o whainga mea lo Samoa. O le mea sili o na e lui ai a tātou whanau mo i tātou. Tātou te le mana o mia ni mea lofa ila mai ia i lātou. O le mea lofa sili o na mo o mia tātou. Alo lofa i o tau matua. Eoi. That's the best gift. O oe i o matua. O lea, o le usitai i matua. E te le nau nau te alu whaatau se mea i ila o lea se mea whaatau. Moa una vaia. Pawara me o te mana oila whanau. I outou si tai renga o loutou manuia le nā. Eoi. O loutou manuia le nā i loutou lumanai. A oatu te nau nau e whaatau ni mea whi lafi ma outou matua. Ai wha i ila la wa mio pulea. Wha i ila la wa mio si tai. Ioi. Ia ngoto ifo le sao le matua. Adu ifo le matua i le ona futu. E alu ma le fia fia. E alu ma le fia fia isa. Se o manuia whanau. Manuia o tau whanau. Ewe, o le whi au le nao ki risimasi. Namo i tātou umba. Tātou te whiu e, ioe. Ia, ta o to ia le tū le vaenga o le tū o teimi o whainga wō tamama teine. Ioe, a o le whi au aia mo tātou le tupuranga taravou. O le mea alo fasilia o e moro tamama lo tina. O lo sitai. Ioe, tu sape tātou te vale lea i lea onga. Le aini o tātou whaelonga. Le whaua mai oe, le alu se universite. Ai a e usi tai i o matua. Believe me, e sili atu ro manuia. Nei lo le degree holder. Ioe. Po lo manuia fōna, e ave ai oe maua ni degree se tele. E te fo i mai fo i la mala degree le na. E mwhai on e whangaina e manuia ai lo ainga. E manuia ai le atunuu maso se tangata. Ioe, e te alofa iai. Fe au nāro ki risimasi i le taritonunga o le tātou Polokalame. E le o mea ila ila. E le o mea fe i lafi. Mea o le ki risimasi. Ma se fe au o se ki risimasi mo i tātou uma. Ai whape nāre la ngona. Ioe. Ia. Pe o nei mo onga ia. O le ki risimasi. Ai li amataria i amata upu. Tātou o fuli. Ta porkiki yo palau a pe mana ia tatu tano i fe au ki risimasi e le palau vale mai si ata ita ai pe te le atu te mi u ta mafafo ai
ta tala no i merkisi masi ma me o le fa mai a tonu ele para vale me sis ai ala fo na no tatu pa i me le porkiki la ngai ta tau fo la na mala malama au palau vale e mai la to e le fi ile so i fanga le termine ta mala malama me na le ona tam fai tatu Polokalame vai ona taimi minute mai tula ina ia mala malama au ma oe ma tato uma i le si o manga o ro e soifua ma o wolai. Me sina na tau, tasi le na vaenga o le au ki risi masi, yo e awai e te toi palau vale mai, ya e mai tato, yo e ana o fa pesa mo. O lo fifi o te aru fa longo le Polokalame ai foi. Le awori ia e lango le ta pipi, yo e o te atai, yo e alo lua la tau fa leanga, o fa pe ai, e mana e foi fa tupu manatu. Ana faapea fo la awanga le mai mata mai ia te o man Polokalame si fongo tai fo me tadi e mai ni io e me fape e tau mafai aki u se point oro ai awole wa mela na woi io e wole me alo fara Krismasi ai ro le vale o tata pe a sau pala vale mai lungo o tatu Polokalame ai de mai se mana tatu te fa so fa tasi ai vai tatu foi i se pese a fo i mai ro ia un tatu tanu ina ro leo tatu mta masani mo le o ina tatu ta fe tauia o leo wa tula a farfitu ta le valu ia o temi na e mafuta men tatu sui me Samoa e usi me no fafo ia usi me no fafo Samoa, ua o ifa masinoa, o faala lo paua, mai ka akia o le faavai e paua. Tuilaepa mare pouai, o malo fai o le faiva, o lau kau kua wa au lele ai Samoa. MALO fa akausa ole sa ofa apiko ua mai usiu ama Samoa se ikula imai se isi le kangava awa Samoa wapangaki ai mala ua o mai le ua no ka kumakai fa amole mole Sau ai Uanga o se fa amanga ua e koe pou ai se manga aua o sio mai kau fai ai le ua Amalia ai Samoa le atinu uma unu malo le fai ba la alia le malito malo le fatotoa le lalo la nuka lango se ilo ingoa o atinu ua fai ua sala se ngangana mole fa amanga lo mai lo utanata Samoa se ikula imai se isi le kangava awa Samoa pangaki ai mala ua o mai le ua lo ka kumakai fa amole lave a imai Sau ai
fai atu o le pese fou afto atu o le aso ia io July 10 pe o le aso se fulu o i le aila le se o le ke ia o le tasina vaenga o le tatou Polokalame Samoa pe no watu fitu tolu tasi to lusu mane minute ia o le temina e mafuta mai le tatou sui mai Samoa. Ai iai mea ia o loo pi o leo loo la walunga iai le taimi nei i Samoa. O le mea mtau tia leo tula i taimi nei ua mata o na tautu wa i le isi vaenga ma tau mawhai e ave ia Samoa, tangata nu o Samoa. Le upu whapea, ua tau ngata le soifuanga. Ua si itia le tau o le pensini o le tiso, o le kiso, po le alavare i msuau. Ona o le MALO fou. O le 5 tusi le na o le ua tusi i le teminei. Ai whaingo fiela, o na tatu malamalama. Ai mesi a tatu ni no foi fafo. Ioe. Le tatu te mori mawina lama. E o ia Amerika o le atu nu e whai atu e refine ai le suau. E le o alu ilalo le tau. Ioe. Mai o le suau wa ia e whapena e si pia lava i lunga. A o inei e refine ai le tele o le suau. E te tau foi la, o na tau ngofie. O Samoa, e tusa pe fa popo ni ala to lita po a lava po kalone le tau Samoa i mo lita voi fa popo lunga le tau ona o le ki ona o le shipping o le avatunga o le me e le tai lava ona fa pe e matua silia tuai fa titi ai le tau o le swau aisia langa e wha popo tangata whai o loa, ma le atunuu, ma le au whai suau le tau o le shipping. Io o le avatunga o le suau i Samoa. A pio no whai atu. O Amerika, le lau tano pei Amerika langa, leo te no whai tono Amerika. E le tango fie le tau o le suau, leo wasa vali i le tolu ta la, wha ta la, i le kalone. Io o leo te tala no atu au i le unleaded, o te leo tala no atu i le a foi. Isi kesi nei mawalunga atu le premium ia le regular unleaded le getting fa nga to tele ia pe sa vale le toru tala fa tala i le kalone e tiro la avatula tala le fa tala na i Samoa o lona winga te tiro i le valu tala Samoa i le tango fie ai pe o le mea lea ua a mata ona tula i mai to tonu o le tatu watu nu pe o lea ua no nofo le isi vaenga. Ma tu i lunga to inga me ua taunga tā le kiso, taunga tā le pensini, taunga tā le kesi. Ona o le vaenga whai, ma le whainga MALO ua tūra i mai. E mautele tau whai whape te e mea ia. Ai langa o le mātou tino nofo i atu nuu. E sili atu ono mātou malamlama. I le taunga tā o mea fo i le nei atu nuu. Ioi. O le whātala Amerika, ali liu lau tālana, e fia le tau le litanga ia auto i le kesi, i le pensini. E isi si mwhaino na wha malamlama mai. On tatu roila ia le sao, ma le se o tua inga ia tula i mai. O le lalo langi le nei o tatu iai. O le lalo langi o le wha mai ma siama pe o le mea na o te a mata tua asa mo le siama lea ua fia le lalo langi. Lea wha to a lua o na variants. Omicron ma le Delta. Ia male COVID-19 a matai. Lefto alua variants na usau. I expected tatou le lalo langi Samoa. Antu e fatua e fasasi vale. Ai ele te misa oi. E ele te mi e te loai Samoa. E valu i le iva variants po ave o le fa mai ele i o mai. Le lava o te e fasa tu lava le tatou Polokalame. Ai le te mi to te tari tonu ai. O i la e fua ai lo si la fia ma le ta milonga o le lalo langi le te olai. Mo tatu i le vai tau. We are in the world, the time of adjustment. E adjust ai mea o le soifuanga, lotu, waonga, ngā luenga, o mea umalava. Mo tatu i le vai tau o adjustment.
Tau te whiu e toi whapaleni le menta tu masani ai. O tatu le vai tau o swinga o le lalolangi. Mane o langa. E adjust la tātou I swinga nei o le lalolangi. Tātou te naunau lava I toi pōlesi mea mai le amatanga. Tātou te toi fo'i I le matanga. I le mea tātou mai ai I le amatanga. E tātou te whaia e tusa ma le taimi ma le vai tau o adjustment leo o tātou iai. Ewan. O le atunu so se atunu a whapea nei te New Zealand. Po nei te Australia. Atun te langongia la tala. E le aise vai temi tātou te atu whai mai le mamoe, le tau o le pauna mamoe. A whapena tā la I le tausanga nei. E le aise wala tau te atu tausanga le whape o iwa iwa sene. Pe iwa. Tau te o atu tausanga fau. Ua si pe 5 sene, pe se 10 sene, pe lua tā la foi. Aisia. O tātou vai tau o le swinga. O le swinga o mea. Aisia. E te lele a whaina o le tamau a ingo lolangi. No swinga o le whama. Te lele swinga o le whewa I o waa. Te lele swinga o le meo le waa lele leo tutui ma le waa lele o le o toi whangaina. Te lele a fianga. E le se whai, e oe. Ale mele tau whautua toi pia. E o oa I le tātou whainga malo o lo i te. Ma tau tia lo fia fia I le whai unga leo o whalongo ti ai. Ua ave ese le waa lele. A fua I 747 Amerika la tutui te LAX. Le o toi whangaina. A toa le tau sanga o isi company wa lele. Ioi, lai tutu, a toa le tau sanga le o whioi. Ale me tusa pe compete atu le tau le a foi ia le Qantas e New Zealand compete atu I Samoa. Ioi, o le iai o le competition o vaani atu I Samoa. Ia, e me fai foi na pa uai le tau o valele. Mo tātou rava I Samoa whioi. Ai au tātou wha moe moe la fai so tātou rava vale. Ile timing is wrong. E se le taimi au se mele lei fo le se tātou vale. A ua fia ni ngau o tātou company vale le talu ona amatamai. O le tau la le swa u le o vesi ni Samoa. Lea ua nofo. Ai tau te sila fia o tu. E te lele a fianga o tunu te tele mai la tau na fai pa anga I ai tatu fai ngā malo tuai. I le tau ma fai ngā o mea nei. E te le, e te whawhila o le UNO. O le affiliation o le UNO ma members o vaenga na iai momua. Ua mawhana whana. Ua mawhaina latu whaia mea manuva ai to se mea I tu tonu o Samoa. I le taimi nei. E te tari tonu le tala. O le vaenga ai e whaakominisi. E le o mawhaina ave e sea o lo o I tua pea o mea uma nei tātou te tiptilo iai. Mana tua na Fasa mai ar tātou Polokalame I le mta upulea. Mai le mwhain tātou e sea Samoa. Ma le vaenga o vaenga whaakominisi o lo tau mawhai e la matia o tātou metotino. Awane I ave tātou te tilo I meo ngā luenga pou o le criminal libel law, o le RTRA 08, o tū la fono ua whai e tau fia I le whewheo ai ma tū la fono e tonu I o pasia. Tū la fono tonu ana o lai ua ve vesi ai ma le mau ai se file mu o Samoa. I le teminei, ngā luenga pou. E Fasa le Vale. Ai le taimi e sa oai. Mai le tele o taimi na utara noa tua I mea. E le o mawhai na se. Na tupu whale o leisi fesiri. Ai se hai ina I whapea. Ti ngā na whaalongo tu ua whaia inga mātanga. Ai le tamu whai lava e umatu lea mea. Ai vaila le virus le na utara noa tua mo le virus fia pule. Le ai atangia ai to tono o le tātou atunu. Molea. O le tamu whai atu ai tineia le mea o le soifua ma le ola fia pule o le tangata. Pai u whaia ina matanga, uma le palo ta mua. Tingana I loa e tasi siri ai. Ai tam whaia me na laina umi na drag atu le mea, ma toso atu le ono masina, whaato a maua le malofo. Ai sia, whamasinonga. Ai a fua lea, e a fua le whaia ina, I le mosu e to ilalo. E mosu e whaia ina. E iei se me o sasa mai atua. Tātou te ai o ma I ona vanga o mai. Ai vai la I le mea wha le atua Samoa.
Na au mai lola ia leo le. Or the second chance. That's what they call the by-election. That is their second chance. O le lako second chance lea. O lea. O le by-election. Wane. 5 i le lua. Ta tia isi ia sui popo o tina. 5 i le lua. Ara tatua opi i mena. Wa uma foi la fai inga leanga i le general election, to e sau le pai election, fai inga leanga ai. Ai va ai le mele fai temine. Feo Sofia avatu le li i leana fa leanga me i le komesina. Va ai le fainga fia pule le e mauti noai la kara noa yaso uma. Leanga o le virus le mea. O le vailusi le mea, o le ale mea, o le fia pule. Wa leva na PC ai tu tonu o le tatu atunu from the last 20 years. Eoi. Pai le tinga na fai inga le anga matuato i la popo lava. Ai feta ngofi tango le ri lea tu wane iai maftinai nai to lu. Ia le la ta uvalea tua mana inetina. Ta tia ia le tina fau le ufa alua. Au si tina lea mai sa taua. It's a way. O la fa tolu fa fan fa matangai nei mesole. Au le mea fai atua ua fai ina matu le mea tonu ale tau o le to i lalo popo. Eoi. Matua to i lalo popoa. General election and by-election. Both election. Le iai se ava noa. O le ale leo leo alanga se su ia se taitai. O atu nuu fa penei. E masani o toi New Zealand Australia. E fa alua lona alu po le election mo moe alu. A faia ina mai se vaenga. O le mea soso o. O le mea lea. Eoi. To choose the new leader. O system tanga kung kelengei. Ele o le whaalongo tua ua pāle pau ai aru pā ia whapena. E te lori mea ta vale ai pāle pau. E te whaalongo tua ele fia se lau maila io ele paluku ai o ta vale ua pāle pau. Ala e alu ia. Io e tolu pau ma le rime tasila e o atu le pamkesi podcast station de le pau. Tua ma lepe le anga io e o le pau fou wa le mea na mea. Ele mo mia la tatou le mea o le aru pā. Io e mo mia le tonga fitia i le taimile nei. Awa mea i tuo nei mea. E ti ngala o nei loa i le tatu vaenga lea ua matua whaia ina leanga. An mea kongule ka ur fustangi sole. E fusu atua ua matua papa yo a fōringa. Papa koko le isu manu. Ai fusua. Ele mwhaina whaile mea fuil whaile mai ai whaala i vatu rola u kona le plu kona wa kinga inga kele tongi le solo. Le me le whapena ai. Na o mailo ra i elea. I o e ina le whaia ina. Ai o mailo e a pena le lele tua ngai. O e whai ngai wha le malo. Atu te loto. E ala o na whapea. Le tupua le a pese so o le tatou Polokalame. Lea ua a mata o na mate ia le tupua lea. O lea le me ta o tupua ua a mata o na mate ia. E iei le me ta o le kingdom. O le tangata sa tau mwhai e whaatu lona malo. O le tangata sa tau mwhai ia whaatu lona kingdom. O le tupua tele le na. Pei tai ea. E le mana o le atua e sisi kingdom. E na o le God's kingdom e tari tonu i ai le tangata o Samoa. Ma le whaavai o Samoa ua uma on tapena. E le mana o le atua e sisi tangata tūra i mai Samoa. E ifo i ai tangata. O le mea tonu ala tatou titilo i ai. Se manu a tupu e ifo tatou tangata i a Tuilaepa ma le pipi. E fiu e toi whai nisi whamatalanga. O i tonua. A le tupua lele ua mate ia. O ai la o e le te palau vale mai ma e alu pe ifo le tupua lele ua mawai vai le tupua. E mana tua fo le tupua fo le Nebukanesa. Le ua amata ona to ulu ifo le aulo sa fausia ai vai le manava o le ulu. Ua amata na malepe.
ua a mata ona malepe lea le tupua. O le tupua na tausi. O le upu si o matou motu i salafa i whasaleleanga. O le tupu na tausi. E fasino i ele upuna. Ai o te tauela o Polokalame. O le tupua na tausi. A le mea sili no whingatā Samoa. To a tele a i latou o lo o ifo ma tausi pea le tupua lea e o mai i le teminei. A fesili. O ai tangata ia ifo ma tausi le tupua lea e o i le teminei. O i latou o lo whaapolonga ina le tupua. Ino no ngā tupe. I loans. O i latou ia o lo tausi pea i le tupua lea. Eoi. Mai le se le tatou Polokalame. Whaanongonongo ia i latou ia. Sao whawhai i le miliona. Ta i miliona. Sao whawhai le ta i valu se lau afe. Sao whawhai le fia. Ia, lena, aru tala masania. Whape fea i latou na se fulu afe le loan ua whadpui pui ai. Aisia, tau te tila tutu. A whafonga mai fo ile fionga te matai pari mea. Tātou toi tilo i tua atu o mea ia. Tātou toi tilo i tua atu o le mea lea. O tātou i langa leo o whangaina le upu beyond. O le ngofou le nā le whaingo ai le Facebook. E se uma i ei whauinganga tangata. O le meta. Nā le upunga serve. O le meta serve. Pea sa o le upu lona lua nga. O lono winga o le upu lea o le upu eleni e sau o le upu o le beyond. Ai a tuura le upu lea o le meta i le ngangana le original language o le epelu, o le Hebrew language o lea. Le death, o le oti. To die. Le whawha mai le au watama mai o tuspa ia, fesili le upu ia o te tano atu, na wha ingoa i le li le fo ua mi milo nisi ma li liu whai mai le anga, tangata anga le Facebook, se ma fofonga na. Li liu nisi whai mai le anga Pure Kate, le anga al Pope Paulo, le anga al ainga tupu. O ila tau umai e tu o le vaccine le o tatu e tato. Ma wha ingoa i o tangata. Toi ngā mawhauwhaunga ia e te tau o na whae tete i ei tātou. Pea whapeo sa ili tangata i an sailinga. Whae tete i sailinga whapena. E le ai se sa tani, e le ai se me tau o se vaccine e klou i to tonu o tātou tino. Sauri pe o le ua whio so whapea lau tala noa. Ia ona ina i mwhai ona support atu. Ia lau tala noa atu e winga i le suau umarona tangu tā ia Samoa. Tatu toi fo ia le suau. E whawhongwhonga mai oele nai te mafuta mai Samoa. Wo whanongo longo le tala noa ar malo le o tore a fua whaafisi. Lea sa ngangana i o tu lou le fioanga. Lea sa watu i ele fast. I o i fasto uta. Ai ngangana mai le ngangana e peye sa tua. Peye e sua lua le whaalongo. Peye fōringa mai o lana tala. E sili ae ni vaenga whaupwhai nei lo le malo. Tato mai e lango le malo. Whaafisi. Tole a foa whaafisi lea o te tala noa tuai. Wānei. Li liu a toa le tala na pelongi ai le atunu. Iawe. Ai umane palo tala titi toi ofu malan ofu lan moana. Ai sau le tala. Ai sea le me o si i whapea le tau o le suau. Ai sea le mea le malo fo o si i tia i whapea le tau o le tiso ma le pensini Samoa. Mai le ua nofo matusi lima i le malo fo. Le la fai atu tangata o le nofo i Australia, nofo i New Zealand, nofo i Amerika. E le tau ngofia le tau o kesi Amerika, Samoa, i le taiminei, a o Amerika e refine ele me. A whape, ia le la, tanu atu ni mea. Leanga o loo lea, wala awina i le atu nune na usawai o whainga lua mai. O le penisini na e latu i Samoa. E le whainga o fie lo na whainga.
e amata mai le mea o le tau a va ai le ngā taifale o Amerika e o mai vaa e whaonga mai Amerika vaa mai atunu tonu a lapi o atunu na e sau wale me tau o le crude oil a sau le crude oil o le tua inga sua u peni po toi pala e le sau o se liquid o le crude oil na mai lo bank mai tai va ai tai le sami ai pamu mai under ocean pipelines e sau la le ocean ngau mai lo le make o refineries isi o ren mama futa nei luas futo sanga fanga lo refinery ai te mara malama le leila le process o le mea ne va no fanga lo ngai o tiu te ia mo faiva no sau le no nei luas fu mon tupu lata tor futo sanga noi o ngalu ai o te mara malama le leila le process o swau e sau come into America as a crude oil e sau o le potoi pala ona sau rola i e pamu mai lalo sau te tonu o le metau o le refinery e a fuai ona maua me o ngā ruru e to te i whengaronga o mai ala whanau sau rola i ngā e refine na i ngā re crude oil lea and then that oil going to different products e alu ona latu i e longa final process lava e alu le metau o le coke e maua umalona vai mamare swau ona avero le meta o le tank farm e vai ai le swau o alu i le mea o le swau o alu le vale le o le swau o alu le yo e ku o le ngar swau e watu lo le pamu ki liva lola i lo langi yo e le fengo fiela ele fengo fie le refininga o le swau ai o fa no ne ya ifo ia fafisi ia tola fo pe o tusi le lima i fainga MALO o lo tura i mai nei ai se ale me o si te le vave i lunga le sua u mana e leo fa matalatu Samoa a o si timing is very important timing o le ala le timing le ia tatu i le timing nei o le timing o le tamao a inga o le lalolangi ua tifa i lalo tifa to i lalo. So Samoa, we don't expect e alu lalo ta mau ainga o lalangi. Ai ki faku lunga kako. Maku wa ia e lole malo fo. Fa fe feanga kako fa ia to inga me fa pia. E le fa pe na Samoa. Ewe. La te mile u vai ti ai. Le to ono minute e ona anga i meloro tatu malo me Samoa. Pe o vanga ia. O te tari tono o tele o tatou. E lango ina le mele o te tala no atuai. To telefo i tatou ie whanono mai. Whenga ruanga tonu o le industry lea. So tele refineries e tonu e iei le mopili, o le Chevron, o le Shell, company mai kofu ma meo refineries, e refine mai ele suau. O nā luatu role i ta whae fia o le lalolangi. O tau sira fia. E te tono o ngā ruenga sau iei, e au mai le latu, e wha matala mai tanga whai ngā ruenga le tau o le crude oil, le shipment, o le masina ma le masina. Accountability and transparency. E malam lama uma ia tanga whai ngā ruenga. Tanga whai ngā ruenga se vanga, sa o le vasenga o le vaenga tau, vaenga me tau insinia. Nā le department e sau, ngā ruenga au tusiata o le au outfitters o le au pio le vanga fai me ka layout o nala o le department sa ngwe e au mai ala fa malama mai tu tonu o company tsua ia e ofo ia lato le au fa i kalone i tu tonu o le tank tasi ma le fa inga o le income fai tau piliona i le aso e tasi fai tau fia se lau miliona le polofiti ale i le aso o te tala no atu i le aso te lo tala no atu le masina
whauau tatou Polokalame I tūlanga ia. Pe a mai a o leo ua mafuta mai tatou sui mai Samoa. Ia, o vatua, pua, funga lo wau, saraura. Ia, talo fatu, ia te o leo so ta uso atu pe ma whanai ta whiro inga uso. Nea, talo fatu I lau whionga I le Failautusi, ia o le tatou le vaenga whai le fast, ia po whatuatua I le atua Samoa. Ia, o pe o leo lo o Tarsia o Manuia o uso o a mai le tatou atunu I le nei vaitau. Ia, ti mai ar tō wha ua leo ua whawhongfo I le atunu I le nei vaenga o le tapo Polokalame. Watu lava le whamaloma le whaftai I lau sunga Tuilaepa sua ono nei avanoa mātango fie lo tātou fsota iai ngalungalu le ea ia e tainane fo I tapo inga asio tātou atunu I utupu ia e tainane tamali whapea fo I whailaunga whatua matausi sa o amta maitai malo sio tātou atunu ia tainane fo ia sunga I whapea ngai ngatabulangi lo whaia lava le whaiva whausi taulanga ina ia whanono manui le tue maulo tātou malosi o lo manuia lava tātou I Samoa mana ia fo I le timue ma waisina sua vai waloa lo fo I tele mungala au mana ia lava whapaleni mai fo I le lang ma wai e tātou tau maftanga I le vai ia whapea fo ia nai whatoanga ia e mai se fo I le tele o pisini se whalangolango le vai lo manuia me uma whaptai I lau sunga Tuilaepa Whaftai se laula. Ia o le nā fui u whafonga le atunu, ia o le fui e Saunia e whaewa lo latu pa imo lo latu mamalu, ia au alava lau mafuta mai I le nevaenga o le tautua ma le aunanga ia te oe sa le aula. A tatili a mata I Polokalame ma fesili fo I a nga I le tura I mai o meo lo vevesi e le tatou atunu I le teminei. Ala ta o manatu la ta o mua di tatanoanga nei. Ioe, len tatanoe o tele sau. Se I whaelo mai le ka shipment ngā le a maitai au. ia whaftai Tuilaepa o leua tapena atu ia tātou koko Samoa o le koko lava ia sa o mai lava le whatoanga ia pepea ona whaavai tulou ia whaamango ma tapena lelei ia leo uma na Afiafi ia mai mamoli atu e luatu tātou shipment le aso pe ia o le aso varai le mātou ia po le o le aso tona I mātou le aso varai le o tau ia ma lea anga isa o tu lava I lau sunga ia na se lau lima sefulu ia nai koko ia e watu se tofu el maketi na tofu tonu pe a mai Na ta ua leno a vele information I tangata I le amtanga e lua se lau ka shipment le sau tai au ia le o manino se lau lima sefulu se lau lima sefulu ia le lei ia o le to tele lau whaafongafonga le io e mai loa ia o lo tatou sao le mo tio tatou atunu o Samoa o ka ko shipment mo mua le la sau ia le la fa so sulo tu lava la le motu vai aso malo whaftai ia o le atanga I le tā Polokalame va ua le masino so le me o lo tula I mai I le tatu tau pe ia ta ua le loto I fale o le tatu ainga whaupwhai o le ase tā penanga le tatu ainga o lo iai li temine ina ua maea ia le pai election o tu maupea o settle down le tatu atunu le tatu vaenga whaupwhai mana whaaiunga po o vevesi atua I vesinga ia o lo tula I mai temine e le lei pena o whaonga atu ia upo le ngā taifale upo e mātani ai le atunu o so se sala vele lei ona paelango e le whaila vale I aso savili mai le titilingia fo I le ruta le tai pe a o ina luta ia tātou taifana e tātou te anga I ai o a ia fisanga e angi ia tātou te malama I ai lava o na ia toa ai o le tātou whainga MALO o lo ta ili lava I le atua le tofa mai o io te tali tonu ai le vala una I le atua I le afionga le mai tai pale mia o telefo ia o mātou ia e tau whapena e tau le mau foi le afa ma tau wha mamuru isi taimi ai au mai lava ele tātou taitai ia lana ia lava mau
o vaenga uma lava o le tulafono tātou te mapu ai, ma ua umantu ina mai le tua le manu MALO. O nai pisia ia o le matangi o lo angi mai, ai le ono afa ai nai lo tātou safolau. O umon ta pena le lei, ia maoanga fo ia le ti Apollo, o ana ia ufana fana, wa uti lona taimi. Ao i fo ia tātou te matai tuina ai, ia ua matuali a e atanga le tafili e fiu e toi tauna nā. Wai loa le tupanua le tangata ia malona ia vala aunga. Le ngate le nā, o le fausanga e fau mai ai le tangata pio pio. E fiu ai tau whaasao sao e se lava. Mai le whape atu a meu tātou sao le ai. Iai foi o tātou a leu. Ai lau sunga Tuilaepa ma le whaafonga Samoa toa le tai. O loo iai pea le atua le fōlau. Ma nā te au maia pea le foi uli sao. O loo iai le tamaitai pale mio lo tātou taitai. Ia, o nisi foi taimi pei a tātou maita wina ua sisi. Ion tātou whapea lele o ngā lue ia le whainga MALO ai longa. Tele i o ngā luenga o loo ngā lue i le ao, ma le pō ma le ao. Ai, o loo iai pea i le afionga le tamaitai pale mia, i lona fina ngalo manino ma le tō whaalofa mai le atua. E whaafoi ai le sao Samoa. O la ula le tala atu o ame o tau sisila mai ai e le ngā e ai le whainga MALO ono umana tuki mai le atua tu ula i le atua iai fo iala le atua e au mai ai mea umal pongi sa e pupula le mala malama i o le tu alalo atua lea i mei e tutupu taiminei lau sunga Tuilaepa ma le whaafonga Samoa. Malo whaftai lona winga lau tala o lo o le leio na paelango ia le whainga MALO ma le tatu ainga whaupwhai e tusa o le tainga ma le whaafoina i le taiminei. Se lau pasene le atua i tutonu le loto i fale, i ona vaenga uma, ma le nota penanga. Mai e manatua foi i Tuilaepa, o watu umata manga matanga luenga taitasi. Peila le whaamutinonga o lea lava o lo iai le afionga le minsta le tofa ia matamua vasati pulufana. O lo iai foi ia ona ia soa tau. E peo iai le afionga i le minsta langolango, ia le Fetalaiga ia fesolai a pulu ia fatasi fo i mai latou o loo ao iai le MALO i e ala lea i lo latou finagalo malamalama ma manino le ngata i lea o lo iai fo i le afioga ia faualo o ia leo le minista e vaaia le tagaluega o faiga palota ia maolona soatau o le afioga ia fulea'i o ia leo le minista lagolago i leo pui fatasi ai ma faiga palota ma o nei foi sa mauai se talanoaga mai latou o loo solo lei mea uma lava ia iana i galu e pisi ai foi le folauga ia e faapena le asa se faiva ma se maumau ia ae leo se matagi e ono iai ni ia fatetele e magoto ai lo tatou sa faafetai tate o'o mai le gasu lea mulimuli seimi mulimuli tapuka asi o tagai pea i le loto i fale le ale tulaga ina ua mae a le faiga palota le titi o le ase tulaga o iai sui na malolo le to'alua le to'alua ua manino ana 5 i le lua pe ata oto aua le afiaifua nei tamaitai fa'apopo a o le results ana i le va'ai atu iai le tatou atunuu 5 i le lua faiga palota le titi o le ase o tapena ia i faipule ia na malolo mo sisi faiga po le tulaga o ia fa'amolemole o le taimi lenei ua mae ona fa'aulu le tagi a lolo matauama auala o le tagi a lolo matauama ona o le tele o i latou o lo le stala mautinoa na mai le lisi pea ma le 2.5 suafa e lē o ni tagata o le itumālō o ana alofi numera 2 sa matou galulue ai lea ae le io o le taimi e fai ai le palota laitiiti peitai ane le fautuaina i matou e lo ia faatasi fo'i ma le matagaluega e 20 aso e mafai ai ona fa'amamā le lola lea lana tu'umai ai amae'a ona faigofie lea auala tonu ale na o lae aga'i ai ia le su a lolo matauama fa'amamā le lola ma na iai fo'i ni vaega
ua maea ona faini fa'amasinonga I taimi utona I pei o le fetalaiga fo'i ia pa'u lea sa tula'i mai I sa fotulafai ia po fa'asale'aga numera 3 le taimi nei lea na lu'ina ele afioga ia ana papalaki ia na mai le na fa'ataʻitaʻiga lelei a manino lelei ma maua tagata e lē o I totonu le lola ona faigofia le ona fa'atino ia o le afioga iā to'omata Nora Leota o lo'o auala mai ia lana ia tagi I le 10% e lē o manino le fa'aliliuina ona e tofu lava le tagata ia mana ia auala e fai ai ia lana matematika ia po le calculation o le 10% ai mo'omia ona toe fai ma toe fa'amanino le fa'aliliuina ma o lo'o tula'i mai ai le afioga ia tau le papa Nora. Hera ia o ia lena latu o ia lena o lo'o tula'i mai ai o le foi ua mai on tapena le tangi ale sunga ia fata Ryan ma le tofa ia fa'alongo Ivan mai le tatu malo sanganga Lua. numera lua ia o la tola na o lo'o matua mautinoa o lo'o fai tangi le taminei lau sunga Tuilaepa Sanganga lua fa mole va. O lela ua tapena lua ia vaenga ia tatu vaenga. O le ale fa moe. A tula I mai e manuia. E to tau fetuli umalala ua to lua pe a yese malienga to tasi e ta mo le tu malo. sa ia matou tala ina ua uma le whainga pālota ma tala no lole ma komiti whaafoe o whainga pālota ia na ua iai le anganga whapena a maea manuia ia tasi lava le lato sui tau wā mo le wha moe o luma. Manai. Au leo le anganu due wha tasi e whai le lo su lea wha mo. Le lava ua loto tele la ua e talitonu o whaalongo Ivans mai le tatu afio anga I malie au le sunga ia fata Ryan mai le afio anga ia whenga o le lua fo ila o maua I la tou ai tutusa e anga I le tasi I le sunga maulolo e ono e le aise malo si anga ina ia manino aise vaenga o lo whaatala no ina ua mafu ai ia se soli tu la fono. O ai la tatu lo ia o le atu mo lolo ia ma fata ma falong. O lolo matawama o le loia lava na tulai mua mo ia o le afionga le ngaftasi ia fui maono sarona peita iane ua tala no mai le afionga le loia ua tele ia na whamsinonga ua le mawailo na vanoa ma o lea ua se atuai I le tamaitai talavou ia Tania to iloa to lua lava ma fau tua fo I mga lue ma le afionga ia Miro ia o le afionga ia to mata ia leua na uanga e tu tau le papa la tenga lue o Pa'alongo Ivans fatasi mafata Ryan ia le tu la I mai Miro ma seisi e mafaina soani ia malo ia le faswanga o tato lo ia pe o nato silafia o la fo ia vanoa le afionga ia le ia tau komisi ia fapena foi ia langa aia la to ia saf soani malo si le tato au ia male afionga foi ia sua le foi sa tu malosi I le tato ainga a wafa msino ngo maea. Malo faftai e fōringa maila o lo malosi le ti ma tatu vanga. Ua lua la vaenga sa malolo ma to mata I le se furu pasiane. To ruai. Ale, mane. Aua iai ni su e anga iatu le tatu vaenga I determinei. A tonu o tae aola a mautino ai, o ua taunu mai ni su o wafta whaangata la sovereign. Sfulu lua la uli. Ia o tae aole a wale foi fono tae aola komiti. Ma mautino ai pe fia ni su anga I mai a tātou. Ion tapena I foi la ia leo tātou lo ia. E tu sai o wala a mai neo ni counter su la ia mo tātou lo ia. Oi ma mo tātou fai pule le wai ai terminate. O le ala se taimi whaatatau I le vaai e le tatu vaenga whai wa nae manino le lausunga le Failautusi. O le ala se taimi, po se time frame, e tilo I ai le tatu ainga whai. E kam whai sort out mai nei mau whamasinonga le atu e whai.
na toe aga'i fo'i lea i se isi faiga palota lea se taimi o loo tipitilo i le tatu atu nuu ma le malo i teminei e faigofie lea ua lea na o le to'atolu ia tatou su ia fai ia pe to'afā fo'i ua le to'alua tatou su mai i le tatou tumālo lea o sagaga le sagaga lea lua ia na le fala a faapea la e sau'uma latou ua 5 ua 2 ia te iloe le teletele mai le umi fo'i tauana a tapena atua salo tauna uma atu ia Januari o mae'a lelei mautinoa i latou e ua aga'i mai avea masui faipule o i tumālo mana ia la tāo'o tause'e te isi mea le mea lea ona o mea lava fa'a le vaega fa'a le fa'aufai fa'amolemole lea se va'aia le tatou aiga i le ua pina tele ani fautuaga na avatu ina ua uma le general election aga'i tagata le igo'i a le misio ia fai malo ioe peina ia i latu o supporters fast supporters ia mavaenga uma langlangoa le tatu na vatu a fautuanga i le tatu ainga ina ia suia ioe e peina mai lava le tua lalo i le tatu malo fu e on sai ia ioe sa ili pe lalo malo e manino le manino nei vaenga ia peita iane lea la ua manino na sa'o lava le tautu'ua lalo atu a supporters ai o le ala se va'ai e tatu'aiga le temi nei lea la ua oso le tagata lea tu'u le umana futi le mo lea le ala se va'ai e le tatu fai nei vaitini fa'amolemole ia e ese le manaia o le tapenaga le HRPP i suiga o tulafono i lautuga tuilaepa ai matua tapena a sila lelei ai e tulaga ese lava le tula'i mai o le misio ia i tulafono o lo'o malu puipui ai lona nofoa ua na e tolesilafia i le 11 na fai le amendments ma ave ai le power ia e tulaga ese ia ma mantua fo'i lai le'i mafai e tate o atu o lai ai le power lenā i fa'amolemole au tau e saunoa va'a o lona uiga ua leva ona poupou le tulafono lea ina ia pupu tai sa o le e lē mafai la e tatou ona o lo'i ai le malosi'aga le tuto'atasi fo'i lea o le misio i e mafai ai ona ia fa'agā ioiga ia vaenga ia e au noa ma se malosi'aga e toe a'apa atu ai se'iloga e mae'a lelei ia lana galuega o lo'i ai ma e o te iloa fo'i e a talanoa fo'i le afioga i le minista ia faualo e iai fo'i lona ia fa'aetetega ona o tulafono o lai ai ia e pau ala le auala o le a fa'afaigofie ai e le faiga malo tatou o le toe silasila toto'a ae toe fai fo'i se suiga tele o tulafono o faiga palota te iloa pe atou mai tauina mai le lua afe sefulu ma le ono se'i tau ma le lua afe lusu ma tasi le 5 tausaga lea o lo'o fa'amau i tala fa'asolopito o se nofo a'iga sili lena tele suiga o tulafono o iai tulafono fa'avae ma le fa'avae o le matuā ma ta'utia le tele o suiga ai sea ua pei foliga o laulu fo'i lele o tama o tae manu tavae ua nono atia ina ia mafai ai ona tasi lava le pulenga e pule to'atasi ina ia aua ne'i ai se fili e le petia ia lo latou safolau lea la na matoa latou talitonu e lē toe faiaʻina a o leu faiaʻina ia ma o talitonu o le galuega na le atua e momoli mai fa'atuatua i le atua sa mo ua tasi e ala gatatau na toe sasa'a le fafao toe silasila toto'a i le matagaluega leo faiga palota matagaluega lenei teletele suiga o tulafono ona ua ave malosi'aga i tagata ta'ito'atasi e mafai ai ona faia latou fa'ai'uga o nisi fo'i ua lē fa'alogo fo'i i minista ia po o nisi sili atu a ua empower i le tulafono i latou e fa'atino ai nai menini'i ia ma o mea na o te iloa iai fo'i le fa'aetetega o le afioga i le minista ia o faiga palota le afioga ia faualo ia tainane fo'i i latou lo'o galulue
ina ia awane ina epule vai ai yaingi ngā ruenga tala whea ngai lelei ina ia mau tatai lava tangata nei mas wala to soli tūlafonu ona whaingo fie lea ona a apa iel tūlafonu. Samoa whaafonga, le manino o saunoanga le autustusi, o no winga le pese ar tatu vaenga i le nota. Moni la. Yeah. La o lelei. Mana ia la vaenga le no winga le fuluka ia le tatu le sava vali le tatu ainga male malo fou. E fōringa e tusa o lau Fetalaiga sala aula. Matango fie le vaenga lea. O le ala le tūlanga le vaai le tatu vaenga i le konkalate. Contract. Le ala tūlanga le vaenga lea. Ia, ma eu fo i le ata mai lela o me i atu lai o i le plestene o whamsinonga. Ia. A wā fo i le whawina mai o le judicial le na whaiaru niu le to a tolu lato. O nei mea o tatu te ia le vai le whaalongo atu. Wa lato whiwhilia tangata nei. Ai laele i mauti nosa ave tonu le pale mene. Awa iei tu la fono e puipu iei lato. A la fo iei tu la fono i vaenga lea. Peita iane, ele o atoa lai ele lupo e mwhaina na tape ai lan mo li na. Le la iei la vanoa o le ale fionga le minsta o whamsinonga. E tala whea ngai le lei. E a wala tuai ina ia whaiti ai le malosi le na. Le ala ua ngā lulu e ai le fionga le minsta o whamsinonga. La fo iei le malosi anga i le fionga fo i le pale mia. Ma le kapeneta. Ia te ilo fo iei fo i le malosi anga ia i le pisasi. Ma le malosi anga fo i le fionga le minsta o tupe. Ono i la toa tutongi ina tangata nei. Ioi. A tu whaataki la. Ona le mawhai lo lea. Ona wha au ia le lato filinga le na whai. Whai lava e lato le lato pule. Ai peia no whai atu. Lele uatangia tanga le tafili. Wa le ngata le mawai le misio. Ai mawai fo impule. A ia i le mea. Le wa awa wai mai a. O mea sana atia. A le wa lia i mai a. O fōlinga mai. O lai au whaatasi le tele o whaululunga o matanga luenga. E tā ofi le tātou whainga malo. E awana i se elo tātou sa. Ai matua vivili ni pū te tele. Ina ia mama ilo tātou sa fola. Ia ma tātou ngoto unga tuai. I le moana sau sau. Mana ia sole. Paftai au le ana malama le. O le ala lau whaasoa le te o mai i ai foi. I le prestene. Le hasi tu lango i ai prestene. E tele mea o le antou sila fia na tutupu. Ia le ala toi a wai mamai. Se o tātou tilo lama toi au mai lea ina ia wha manino i lumo Samoa. Nea tau tūla fono. E pei ana sau no le fionga le pale mia. O le tūla fono ai wha masino ai ia so se tangata. E au le tau ola au le whangota. E le wha pea avea mat plestene na sui elo tūla fono le atunu. Ai avea o e mataka muta ia po whaife au, ia po le tamakirikiti, ia ona ese fole tūla fono e wha masino ina ai. Le ai, e tau ana launga tasia, a whai o te whasi tangata, e taun whaasala o te whasi tangata, whaasala fo ia mal plestene. Ia a whai o lato whai ani a wala soli tūla fono, le tusam tūla fono, le whaavai o Samoa mai lalo pisasi, mai whamsinonga, mai whainga palota. E te tau fo ina molia, ma o lea la ua mautinoa. Lea ua mata na a ngai mai le malama mea ia sa whalililo. A o lea ua lato whai kengi whaatasi. Ia o wheni mea na o na alu ese mai mai whainga palota le misio so sa o i o a vea masui pelesten. Ua peo se malo ele ini ta i ala lau sunga Tuilaepa. Mana ia. Whaftai, o leua mana isi upuna na o meia. O lea le tangtanga ia le tātou minsta tamai tai. O vaia se tei o se poolo o toa pele tai mana whai unga whai. Ia o le Afionga le minsta, Fetalaiga ia matamua. O se tamai tai, o se tina e lava le lei ia lona fina ngalo e na te soa lau pule ai ni toa. Ma wa lewe fo ino o masani ai le fo i tina, ma o te maitawino no winga loloto, mo no winga tau ave, e leo sa ngata te i vale i vaenga ia paua le vaenga lea whanonoa whale Afionga le minsta.
ona o le soala pule o le whaailoa mai, e fōlinga mai wasili atu le Palestine, wasili atu ia CEO tulo, ilo le minsta, ele wale lato le taualoa, le ai se va fe loa, le ai se fa alo, ia ma le pelfa manino atu. Talu lava na Taunuu le fionga le minsta o fa masinong. Wala au le lato pelo inga ma le lato mtanga luem. Ia na fio maile ia le fa masino sili ia ma le lato fo i vae. Aile anga i maile tangata le Palestine o atila o ia ule ia atila. Se i fa autala le fa walunga nei tangata. Le alau toi o koi nei me. O le alava so na fai o na winga le ma fau le minsta. O le mea moni le na. Ai ese ale to o le tai i le fionga le minsta. I nei mea ane fa pea i lato ono i o le tamaitai. Ona va ai maulalo le iai. Pe fa pea e fou i tonu al kapeneta. Ona iai le se lato faitaunga le iai. Ua vala uina i le atua, ua faa ofu uina i le atua, o lo iai le to fa le atua i le fionga le minsta. Va afa mone i le va ai mai to tonu o le tatou li o fale ainga. O le fatutua i le atua Samoa. E la se feso o ta inga o mea i e lua. O le leo atu i le whawhiro inga man minsta, ma le tofi. E se feso o ta inga o mea ia. I lau tau whaitau. Ta o mai el te. Ta o mai e se whainga MALO la tu la i mai la tau. Le lau tu la i mai la ma le mea leo lona whauina o tangata to o tolu i e whai al whai unga e luatua i tonu le misio. Le lau tato iloa. Wanga lulu e whaatasi ia pule sili. Ia mai la tau pe o Palestine. Ma nisi fo i pule sili po si o nisi mtanga lue. E matua te e mai whainga MALO. Ua matua malama i ai whainga MALO taimine. I le tele o si o lae e ola whaafo linga whapena. I le taimile nei ia maa le a nga ia tua i ai. E lae tila fia le tua me lilo. E le au i ai le va aia tangata. Whawhere tūlanga i le tamaitai fau le na tō fia le malo fau i ala wano vausa. Lea u te whaita watu na fu isa whai tono le panel i la tau ia na whaatala no ina ia le superstene lea. Ia, o le vaenga le na o le ko i a te au tu te sili ai Ia. i lau sunga Tuilaepa. Ono tō finga le na tō fia mai il tātou whainga MALO. Ia MALO i whale pea le matenga. Ina nei me ane ese la utala ese ni mafuanga. Ai i lau wa ai whaatangata whaatuatua i le tua Samoa tasi. Sa le te tau ana no fuai e tono le komiti e filifilia i e tangata. Pe sa tau fuina i alongo ina le pale mia. E tu sama mea ia. Sa tau na ia whaia se whautuanga lau sunga Tuilaepa ma le whaafonga Samoa. La ia te ia le pawa ina ona filifilia i le fionga le pale mia. Ia pe sa alanga te tau na ia whaia se whautua. Se tua ngalo le pale mia. O lewa i aile mea fau le tupu. Pe se mea tala pea ngai. Ia tai nane foili i le fionga le minsta o le tamaitai. Sa te tau fo ina ia pesili. Matua lalo fo i le fionga le minsta. A ua whai anei mea. E sila la ia ina whai pongi sa le ua mai le malmalam. E ua maua umai a malato. O lea e bawai atu le nau mata i le Polokalame fo i a leitua ngai. E le o whai titia le fina wina Tuilaepa e se le minsta. Na te langolangoina le sao o le prestene. Ma pe e awala mai i e leila o i le tupuanga o mea uma. O ngā ruenga pou uma ia. E pe o i le tupuanga o mea uma. E le o whaane nefu aila Tuilaepa. Ma le vaenga le hitarpipi. Malama uma i me. Nā sa whamtaranga le vaenga le. Moni le leile metenga. O la tau me pau ina tu la fonu. O la tau po i ta wha sao ina mai tangata nei mai le malaia wa lewa na tau na whanu. Le alau tau sila i ai Samoa. Tau sila i ai. I le ta fili sau noa i whainga whai unga e wha pito au ngafa. Ia i la tau e iai lo la tau pitanga mai la tau e pele o la tau fatu. Ona le whai ai leo le mea sao. A wā ana le se anō foi tu le pu le van fal pui fu le. O le moni ale na le as e sa o le ale matenga. Sa o le le. E ai le vaenga lo Polokalame va au te whaingoina o le tupua na tia.
Ia. Tupua o lo tausia. O le tupua na tausia. Ma o lo tausi pea, o lo ola pea tupua na ile teiminei. Ma o lo iai fo ila tu o lo tausia tupua. Ea lau e sau noa iai le teimi au maia i lalo le moutini tini o le la. Mali e lau. Mai. Iai le teimi e mate ia le tupua. Ma ta ape e loa tangata ia la te tausia tupua. Mali. Ua maua i tala ma whaalongo. O na ole nā e te lausunga le laufionga Failautusi. O le hale tūlanga o le mele ua tūla mai nisi ma alanga e tauna suia se la tu teitai. Fea ngai ma tatu vang whaupwhai. Ua leva na te tauna tupule na mea. Ina ua malolo loa i le HRPP i le palo te tele, general election. E le fetilingia le tūlanga o iai. Ona prediction na mai le latu taitai fasu malua fasu malima sui. Ua matua mamao ala na whaatino ai, ma le taunu unga. Mai, walanga te tau ai ai latou, a whai e iai se latou alofa i le atunu. O levan tauna suilo latou taitai. Ma la fo iai tanga va. Taitai ane. E iai tanga va. A e le tanga tutoa. E le fo tanga te alofa moni a Samoa. Na tanga pala ai. La ela lafi le ata. Ma fa tali po ai mo oso. Iona muli lea. So they are followers. E mo mia ni taitai. Leaders. Iyo. Al mafuanga le na. La e sauno atu Tuilaepa. E le isi anga va e taitai. Ia le HRPP. Sa o le leito e ina. Sa o le leito le. Iyo. A fa pelola e luesi Tuilaepa. Iyo lono winga ua malepe. Ua le ai losa HRPP. Ayo le manunga na to ina. Wa le isi e mfaina lui ina. Ia le taitai inga Tuilaepa. E peon tatou masane ia tunu kem kalas. Ia male atunu fo ia outou ia Amerika. Se va alau fiongan Failautusi alofa mai le whaafonga anga le atunu. Ua matua ngā lala sa mo le fia mahala malama i mea ia le tatu loto i whale. Au tala noa i to tonu le asau tau whaafonga fonga. I le vaa lea ua finally, completely stop. O le ase sau noa ngā lau fionga le Failautusi. I le vaa ai mai to tonu o le tatu li o whale ainga. O le manunga na tele la i tā lafu. Ua le nga fatia e tātou o na alua tātou tupe i se vaenga e toe whaaputu ai nisi ai tā lafu. Ua sidi atu le whao ngā o tupe i tātou ina ia pai ai o tātou tangata i le taimile nei i leo na o ni mitinga au loo sala lau le ea pe sala lau le vasa. I ona mau ai ia la ia e mawhai tātou whai ngā paanga pe o le vaenga le sa iai le poly blue. Le Virgin Blue le sa Virgin Australia le na mawai tātou tupe. Pe mawhai fo ina paise whai ngā paanga ma le New Zealand. Ia whaatasi ai ma le Afiafi. Ia po le Qantas fo i Australia. Ia po se waa fo i mai le tau fo i atunu tele meleke. Ona whai ngō fiele le ngā tele lisi. Tau ngō fiele tongi ina o le au whai ngā luenga. Ia o lae lawe ma whai na tali mana onga o le momoli mai o tātou tangata i o tātou lau whanua. Ia matoe avatu mai o tātou lau whanua i atunu mau. Ia whaatasi po i ma o loa whaatau watu o loa whaatau mai. Ia manisi lava awala. E leise whai ngā tau le nā awala. Ai ua nau tā tele le MALO. Lena mawai atu neima o mai le vaalele. E whai ma whaaputunga ai tā lafu. Ia wale se whaaputunga Manuia o le whaaputunga Malaia. Wa tala whea ngai ai toi whaafo i le vaalele lau whiong. Ia. O te alofa atu se o tele ata facility o le au maua le tā once a week le tā maftanga. E mānaia tata noanga lau suga Tuilaepa. Mo ia le lei whaftai. O le alavala sa o le decision making. Tasi le mea tāua. O le whai unga ua whai. Ua manatu ala le tatu nu a whapea fia la le tupenela atu e whafu i le valele. Ia, o le tupe ale na tala noa ina ele lalo mai o le varus full million. O tatu ngoto na tupe whafo i ai. Ia iei se tau whinga i lea vanga. Ia, awa o le mesa iau sina maa o sia. Ine meane ave ma po ave ma papala whai se tau tonga fisiringia ve ola pe oti. Ia lele ia le avatu ia whapea.
au le yo o tuai sisi me ane mangoto matuai matatou le mau ni tupe patino le 5 miliona le fai mo tu malo e te tawana pa i tu malo tai tasi ia la tu tupe umana fola wale atina ina o tatou fato anga fai nga fai la tu vanga le tupe mau te tala no nei ma le afionga le minsta tupe le so farele nei la sto na yo le sto o le a tu la fesilia e meta tupe yo ave ia tia ai tele yo nai mia o tua ia o umana tua ia le tatu malo fou va ile meo le taunga tari si o tau oloa o le va ia longo tu ia to le fofa afisi malana o fulan moana le na umata no va tu foi va ese atala le tau maftanga na o e fa mea esa o le te misa oi le e fa ia tu va o e matua ta le fia lava ilea le pe o point atu le lima ia ile malo fou male tatu ainga o tou le o si e lunga tau so ifuanga ai male swau u ile terminei au leo te nofo nu e la tuele mea o ameri ia ele tau o fia le tau orkesi e si i to itia va ia so te latu e te vai tu lau papa o sui le tau o sui le tau o nei fai tuele mea mali la se va ai le tatu atu nu na o fa tali mea Samoa na latu le shipping e latu le shipment o le swau o le hase va ai le tatu atu nu il melia le tua ia le o tua ia ni malofo e ele ai ase a faina o tu inga tangata ele ia lei fo ina ilu ile na ai mm a fa manino a ia la toule mafuanga ina ia la tou sila fia o mm le tatu ngaluenga faile na ai ma a fai fa manino atu ai le fia sila fia o le mm la tou fai unga le na pau wale vaenga ne me ane o tatu se ia ua tatauna pa u ai lailo pa u yo pa ua tatauna si a lailo si io na vele ma avenga mamafa ia a lo ile afionga lava i le pale mia ia ma le kapeneta le manino atoa o le suinga i o taunga o soifuanga ia mm ma o vahinga i le mafai i le alofia fo i tatou ana fa peo ni tatou talo ia me fain tatou tutu na i o tatou e ona ia le penisini ma le soau e mai o tou lau fanua e mm wai le maua i po lima po savai po upolu po manono o ia mea nono mai pafo ai fa vetai a le mai foi la soau pe pensini mai to ale anga ole ai ole fain fe ai ta vale ole fain ola le pawa ia io ai te mm tau pen fa mala malama na yo tatu tangata a mai pelo la tu fa se tatu te le ila ai pa ia wal me ya sta ole nganga le tatu te fa yo tatu tiute ma fa tau nu o tatu vala unga le sina me va mala malama tatu atu nu ile tifa to o le tamau ainga ile la lolangi atoa sa ole le mm ole o sa moa ia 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 le tau matea lava lo silafia ua na o se motu i totonu o le onga sami. mali It's very isolated. ia Mo whawhitaua inga, ia e taunga tā i ei vaa e o mai a mai o tātu o loa. E mm le whapeo Amerika e susoo, ia ia California, maisi stete, ia lono winga in whaina o tā vale mori o loa ina, ia ia tō pensini, ia tō suau, ia o tātou nei Samoa, ia ia e te osu le vaa karasini e te alua i to e lau, ia maisi nuu na, le vaa lele te anga i ai, o le tele o awala e te tauna malamla mai. So o mai lava, ia le tātou paa mai tele lena, sau mua mua misela, sau wai fo i male koviti, sau wai maisi vaenga ia. Le mm ngata mai tia tu lisi tupe maua, au tātou tupe fo i maua mai a tātou o loa e vatu i whako. La fo i whai tia, le fta amata tau walulunga, ia fua whato anga e vatu i whako mana ia. Ana le se no remittance tupe e maua mai tau anga le leiman tau alofa. mm Ia, ua ma le moase o tātou atunu, o le mea moni lena, e leo mamalama la tangata. ia Le ai, o le lalo langi a tolo o tofo i le ti ngā ma le o ono wha mai, ia ia wha tasi maisi a mafua anga, tala whea ngai, ua wha i titia, ili ta mao a ingo lalo langi. Ma te tau fo ilan wha i titia, ma le ta mao a ingo Samoa. sam mali e le se me o le aturanga e se sa mo alo pa tai va ia te tono no ta taimi o te alofa tu fo i lau fionga la so sufi tu le fa mo fa tauto ai ia le misio
o se fufuanga e whataunu ina lea vanga e au noa ma le apa mai o le Minster o whamasino. Ia, lausunga Tuilaepa ma le whaafuanga Samoa, o lo o ngalue pea i al Minster, ma laele mai ale leile la tu fono. O taimi lau mai ala la tu fono taimi nei, mai ale fono a fionga il palemia, ma sui palemia, ia malka peneta. Ma o lau mauti no aile tali, mauti lola moli atu le Minster, tupe tau tanoanga, ia li ungo le tanoanga, le ana whaia nei, ma o mauti no aile tupu na mea, o no lo o ngā lue fo ila to ia awala uma, ina ia awaine tupu. Tai, ia, tu nista fesili e whaide vai aso lea. Ia le lei, e kala umatu nei a leni me tau te tara noa vai aso. Nā se mea atatele i se i toe tātoe o tasi a ele vasenga o whaatoanga. Lea la i eile ka shipen lela sau nei sistemi o neva yaso. Lea se tūlanga o iei tāpe nanga le tātou atunu i alatu containers ia la ngai mai whafo. Temi nei. Ia, o le temi nei na mai le taa mu mai le si o salafai na mai le asonga fua o afio angala i na whaonga mai ai o le afio anga i tufu tā foi a whale a lupo a sina vaenga o sa taua ia mawai sala. Ia manala wa luatu i Australia ta amuna sa luatu le aso sa luese le vaa le aso ngafua. Yeah. Aso ngafua tātou po la sana au tau nala wanga ina ia le tele le ta amu le frozen one. Frozen. Ia le frozen ta amu na wa watu ina o na ile mawhaina ave se fresh tarombo ta amu tātou mai Samoa i nu i tono Australia. Na wanga ia tu ina o le koko, o le popo, na ua mwatele, na ua nga i Australia, whape fo i New Zealand. O Amerika, o lo ngā lulue nisi o tātou exporters, e mawhaina nga i atuai. O lo o tutonu o le fono whawhautua a le tātou Port Authority, Export Authority taimi nei, ma o lo whaatino, mai le o toi mamao, a matan whaanga yoi lole vaenga le te fasili ai, ina i mawhai, ona whaatino nga luenga lea o le ao ina mai o loa a tātou tangata mai i so se i tu MALO. Ia maa i o tu lo lea i tau pito nuu, ia mastete o Amerika, ia whapea wai, o la o tutuila la e alu al taiminei, whapea Australia, New Zealand, ia manisi foi marketi fou, le ngā tele nā, le foi ua whaipaanga ia nisi o whale sukalati titele. Ia male au fai koko a tātou i Samoa nei, ia mala tele foi la koko e ave i whako morsukalati. Ia e se foi le koko tau mafa, ia wale fonga tau mafa o tātou a inga, i loo a lalampapa au i so se vaenga, o le nei foi ke lope. Ma o le wala na loo ngā lue mai ai, e tele i o whaanga i o inga, le foi i o te iei tono komiti o le whafo ina leo o tupe mo tu malo taitasi, ia mau toe a se anga na mata lea e nisi pe ua se fulu montuku ia tu malo le wa umana mai tonu ala to pepa ia mai le toe mau a mata na whanga yoina i tu malo o le wha moe a ina ia tino mai ngā luenga umalau a o le uma tu fo ile no fua inga ile nei tau sanga wha le tupe leo tatu te iai ia ona so tu fo ile malesi vaenga a wale atina ina a wha pele lei ale pae ina o vaenga taitasi o le ale pine ai tele se soani mo le tamao a inga taitasi inu itua ia whape foi a polima manono savai ia manuia i foi ma le taulanga o le wha moe na o lo ia il taminei lau sunga Tuilaepa tai va le tūlanga o lafu manu o tūlanga le lei fale moa ia na wharongo a matatapena ia ma le tatou miliona tala la valea ua tatia le miliona tala ai mo le atina e ina o nuu mafioanga wa matatapena ia lafu manu ma mea uma whapena o fale moa le ua tele iai le ngaluenga ale komiti ina ia mawhai o na vave o na tuwhaina atu moa i tu malo al teminei laua tufa ia moa mai avele a ngai ai i whaifato anga taitasi e maua moa se fulu e amatai se i o atu lava le torsu ma leono ia moa e amatai i se ainga ia po o ni se sosaiete e amatai laua amata na lue ina mai
mai a vele walo ia ina le tatu fale moe tufa a nga ila tangata itasi ai mo tu malo le mato na lue te minei mai le to mamao ai ono fatino ina ia nga luenga ona tele tele lona tapenang tai peila o le fa faile ino te mai mo tu lo ia o le awala e fafanga ai awala e tausi ai ia male matua fo i momoli atu ai tu malo tai tasi male afa inga fo i a matai ma le fo ua tamu fai ai fili fili toa ni tu malo se fulu i polu nei ma se fulu sala fai e fai pa tai muanga e a matai fale mo te tele ia le ua tapena ia ile tatu fa moe ina ia fai titi ai le fa tau mai o loa mai fafo le tele telo pusa moia mai i fafo tele lopo Australia ia moto i meleke ia ma New Zealand al tulanga na o la o lo solo le lava tapenanga o vaenga taitas tai ia matango fiere tatanuanga va yo ono leo lau tali tu fa business o le au mai o tatu export yo mai na ava ta watu le tatu ainga o lo yaile vaile mo lo tu soifua maroloina o le ngor vai ta le Asia Redox ia fa so tai mai au yo pe auto mo mia mo lo tu soifua maroloina yo to malolosi pea e tau tu ina tatu watu ne te uva malanga sesi yo ole te loe tau na amata ia te au no winu le vaina o vai atu te kia au le leifu i pei o lausunga Tuilaepa e na te tala vou ia atoe le lei mai vaenga uma au tantono le vaina o nai faa la mole ina o fofonga ia mai taua avatu le koko e mai le vai ia na paleni foi la ia o mea uma vai le manai le lei sape o ki se ka o I ala ka la amata pia oi ia e tele mea e fio o ia tala noa e tele I o ia fesili a e te sila fia mo le fafonga anga tatu watu nu ma tu lava noa lea io e mai pe no fai atu tele mea meta tupe le la tia se matal noa male tatu minsta tupe I le weekend nei ia male fionga te telefon mo so ma no ile so farile o dar se me io o ta ua mo lo si da fia e nga mo fa fonga anga tatu wat nu de ua tum mane Afiafi ia fa uma tuerta Polokalame sau nuanga fa Tele lava Tuilaepa fa tai foi sa mo la tu fa fanga fa tai mo la tu toto ma tu te langona yo ma tu tino yo ma tu ma fa maloto manganga le nganga fa nga etia e ala le la o tu soso ani mai le atina ina so tatu malo fa tai tu te le o tu la fo ina ma tu ala te talo ia fa pe foi o loa ia maloto manatu mai o le sto na I anga fu nei fa moe e fai ia le feilo inga a tatou sui fai pule ia to a fa le ele I momoli na mai o la tu malo pe taiane ua toe a sila to a iaila fionga I le palemia ma le tatou ainga ona o lea ua fa moe e lafo a iaile sa folau o le fionga ia patu tia vasue le mafuanga na wale fa taunuina ai o lea la fa taunuina le so raile tala tu tai au lea o le fa taunuina ai le fa moe na le to fa lai la to moli mai ono mai au na moli fa lua mailes ia le fionga le fai pule o Failautusi le Fetalaiga ia fuiono te nina Crichton le ana tau no ai foi le tatou te mai tai palemia le tai vai mai I fa luan fa I poipo ma tou ma le li nei o fuiono ia le ala o monia ma le ala toela to fa o le fionga I le fai pule mai ali pata tu pai lalo le Fetalaiga ia fale ma vaenga titi mai ata fua o le Fetalaiga ia mai yava tito a safo mai fale ali lua o le afionga ia laumatia manu Matthew Rinko Purcell mai la patalua ia ma le fionga ia tanga loa tele pasipoloa mai sa nanga fa o tatu pai pule na to fa leo la moli mai nei le aspirated spulua le auli ia ona anga ia tuaila ia lea e fa uma le aso ia na yel Polokalame le tatu malo e fai ia le Afiafi le aspirated na ilu mamaota o matangi ala lua le fantele o le MALO e fa uma ai le sfuluano aso ia I tūlanga fo ia le whaititi o Sauanga I tina mata mai tai o le aspirated la nai fa tino mai tatu vaenga ia
le foi wa iai foi le fuafuaga le tatou aiga ia atonu ae mauasina paganoa e asiasi atu ai foi pagopago o se o tatou nuu e loo mamao atu i se taimi e loo toe mamao atu ae leʻi faia krisimasi ia a le a faamaoti atu na vaega le vaiaso le pe a tatou e talanoa ia ona i mea na o loo tulaʻi mai o loo galulue atu i ai lo tatou aiga ai le taimi nei ia te a'u le mai Samoa nei le ava ma le migao fa'apetai Tuilaepa mo lou avanoa fa'amanuia le atua e le gata i lou tula'i mai fa'apea fo'i la outou pulega ia ae maise ia le au fa'afofoga o le tatou le itio fa'afogafoga Samoa i totonu o California ia manatua ane saukoko Samoa e mau ai saumālua Afiafi soifua mai e manuia. Fa'afetaitele lau fionga le Autustusi lau Fetalaiga Salaula e mole atu langa fa'afetaitele mo lou taimi fa'avanoaina ia ua ea o ai le a pe ana fa'apea matou te augani atu atu le tali mai fa'afetaitele mo lenei avanoa tāua ma lenei avanoa fa'auro ua sa'ati mai o faiva ina ia fo ma silafia e lo tatou atu nuu le tāua o tulaga o loo tapena i ai le tatou aiga fa'aupufai o inā e afua mai ai ma tupu ai se moemoe ola mo le malo o loo tula'i mai le taimi nei me lea e sili atu ona tāua lau tataimi asolua o aso taʻitasi ia i le taumafai e logo pui ia lo tatou atunuu ta'ape i le atunuu i le lalolagi nei ia mafa'ailoa mai auā e moni lava o le malo fou a o le foundation o le malo fou o le tatou aiga fa'atuatua o Samoa o lona fa'avae a mausali e le tupu fo'i ma lauolaola me lea va'a e tāua tele laugaluega lima mavae i ai le tatou aiga fa'aupufai momoli tele atu le agaga fa'afetai ia o le fo'i ua mai ta'amatamea le tākoko o le ua sau ia o le a tatalanoa pe a'uma le taimi o le leitio na ia fa'amanino vaega ia o le a fo'i se tau e te finagalo ai mo a'u i nei ia e fa'ataua le koko ia pe o mea uma fa'apena la a tatalanoa pe a'uma le Polokalame ia ma ou tapena toe lola le vaile e lafo atu ia te oe e lua tau mafu mai male ave se vai al palemia male ma le sui palemia ma le tatu kapeneta ia o mia lo tu sui fu malo ni o tu au le ia ma lo si te uva ve afe se pasi se si pe o te uva ve afe se pasi pe o le pasi sto in o pature o afe tatu te le o se malo si na mea ai ta ua ta pena fatasi male sui fu malo loina va ai morte minei e mo moli te atu le anga whaftai e tatu Polokalame i lau fionga le Autustusi Alofatu le tamai tai palemia le sui palemia ma le kapeneta atoa ia mau tatu ainga uma nā tatu e whiloa i le vai sofou le asolua va ai tatalanoa na nei pia ufo i atu le fale i le tā shipment le la sau ma le whalalo ia lo patali atu ia manuia tele ne Afiafi soifua mai Manuia ia Samoa le na ua utou whaafonga i se tanoanga fo'i ia o le Autusitusi o le tatou pe o ia le vai malima ia i le tatou aiga fa'aufai na te manino lelei i tulaga ma me o loo tutupu ia pe o ia fo'i la lea ua lafo maia le tatou koko le Samoa e fa'afogafoga mai vala'au mai e vala'au mai po fea le mea te amau ai lea fo'i la'u talanoa i fale'oloa e pe manaia le vala'au mai ia tea'u i le telefoni lenai ai le vai lea fo'i le telefoni nei le vai ia o le 5 tolu fitu o no lua fia vala se koko ia vala o mai telefoni le na 5 tolu fitu o no lua ia o le ua mai o le shipment al malo o koko le malo e le ni koko se tangata to tasi o koko alo tatou atunu o lana shipment mo mua lea ua au mai mo lotou silafia ia tatou tu o lango tatou malo i le whatauina o latou o loa auina mai ia on tatou whatatari lo le tatou container talo ia ma o loa Samoa ia le ava koko mea uma whapena leo tapena masalo o se taimi o le amtanga o Januari e po le whainga fo Januari lava le on sai o lo tau mwhai e lenga o le tapena o le o loa Samoa la mai fafo ia o lo tau tapena fo i le mautu wa inga o lo fia ngai ma le tatu whainga malo i le temine mea lava papale lava mai le on sai
Ai la vai tatou foi se pese foi mai lea ia ona ufa au tu le la Polokalame ia I mea o lo tupu I Samoa ia mau tatou velo aso uma iai tatou fai manatu uma iai ia po le ale sa o nei mea o lo tu lai mai faftai o lea ua fesosani mai le Failautusi ia e tau fa manino atu nisi mea o lo feagai ma tatou I Samoa ai se me fafonga ia o le tatou pese le vai tatou foi. Time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, DJ Ishida. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch, they flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Now hear the angels sing, King was born today, and then we'll live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child, now the single room was inside. By upon the final little nook, ain't stable or forlorn. And in the manger, golden dog, Mary's little boy was born. Now hear the angels sing, King was born today. And then we'll live forevermore because of Christmas Day. A long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch, they flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Now hear the angels sing, King was born today, and then we'll live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child, now the single room was inside. By upon the final little nook, ain't stable or forlorn. And in the manger, golden dog, Mary's little boy was born. Now hear the angels sing, King was born today, and then we'll live forevermore because of Christmas Day. Ia le nā Samoa o tō whafonga mai i oe nei pese o Kirisimasi ia si tau sui whai lau whaarunga a wani ngalo. O le vai tau ai o Kirisimasi a uma nei Kirisimasi uma nei Desema.
Tatu le te whalongo fo de pese. Mele, aware e vango fie lau whaafonga Samoa. Pese pesenga o le Christmasi. E ta tau e fia. Nai pese pesenga i e whaatupulangona, whaatupumanatu. Ia tatu toe mawhau e foi i le atua malona lofa siri ese na ia whaia ma au maia le taulanga e tasi ai afe. Ina ia ola ai tatou uma. Tarsia i eisa o ngā ore matala noa. Ia e mane fionga i le Autusi, mane sunga i le Failautusi o le vaeng whai whatuatua i le atua Samoa. Ina mo mori maia ia te oe ma tatou uma. Le tahua o mea lai o lo vavao o tatou atunu. Ia e langa i le whapea o tatou nofo i Samoa maram le matu. Le lai man, le au mai sa o lava. Ai mai se lava tono le loto i fale o le tatu ai. E leo toe nā ma le laina soli. E leo toe nā ma le laina mea o loo vevesi mai a o le mea whai atula o tala lea. Very, very childish. Very childish. Ia mawhauwhaunga o tangata. Io e o loo tutupu ai. E te sila fia mamau atu lava. A o le i whaia ni sa i linga i mea ia. I le anga i mai o le li i lea sa nofo nei i komisina lea. Sa fai mo komisina. E te loa. O oe le si le te whaafonga mai. Wa lewa na ave o whautuanga. Ave ese. Ia o le tatu ngaluenga tele le nasa fai. Ioe. E peila o le au mai le tangata o lai nofo i talane o le pāle mia. Ioe male tatu ainga. E le fai ngō fie le ngaluenga o lo whaia i le taiminei. Ioe. Pei na i vaenga na te tau pea o na o ina i tatu. Ia. Si tau. Tau whale tonu ma tatu vaenga lea. Langona mai au pele. Ia. Tau le langona mai au wha mone mori. Ia, o le nā Samoa. Pio ta ua le mataranoga nei male ioe. Ona o le au mai sa o lava. O mea o loo whaale tonu ai le tatou atu. E ala na utala noa tu le mea lea mo ufai atu. O mea ta maiti mea e tu la ima le tatou atu no. Very childish ila te ita tilo. E vai mamao atu a tau pule pulenga. Tau pule i. E vai la le se se la Polokalame fu le fesa o a. O ngā luenga pou. O mea ua uma o na pou mai. Vai la ele se le Fasa le Vale. O lea la ua mo mawina le malosi o le li le whai e na whai unga. Ona ua uma o na si o mia i tū la fono e whaasao ina ia. O le tamalo le, o la ua o le leia, e tamalo le minsta, o whainga palota, ele titira le vai, le fionga ia whawalo. O si wo le masani te le aima, ai o ia whawalo o le minsta, e whaai tete, e ui ala ina tātou te tele atu, turi ia, avese, ai ese fuila le vai. Au lea la uta tō maua, le mea o le tūra fono lea e, sai tia lea fei e la utama lea. E se whautala iai. E leo se sera la Polokalame le masini o vatuai le mea o le ngā luenga pou mai, wa leva ona pou mai. Whautala iai. E o fo i le li le presidente ngā lainga ngofo ma se i atu le li le sui presidente i ana ia. Aisa, o lai whai ma le mautinoa, o lai ei tū la fono, e pui ai la wā nila. Wā nila tū la fono ia na pou ia sao ai la ori ia. Ia le ua mau kongo ia le minsta. Ai la sa mo te mele te lo ai le ta maiti o whaingome. Le ina mai ei tū la epa te minei. E alu e against i le minsta. E se le toi tu le mo minsta in me. A mai foi le olona malama e fa sa o ai ia le prestene. A o fea le me taupe i le toi mawai o le tolu.
tulafono lea na faavevese lea tunuu ma pasia faatopetope tasi la le siʻusiʻu o le mea lea tasi le mea o tulafono ia na matua mafanafana i le aualii ia e fai le latonu lea a le uma po le alafa le mea tulaʻi me le faigapalota faapipii e fine na toʻalua na e meʻi e se lola ia Samoa nai ai tulafono ua uma ona fausia e le taʻapipi ia e malu ai taʻua fai ma le mautinoa sole very childish mea ka maiki e o a tamaitiiti e le iaʻoga ana te mateʻia e oe o le magaku e ogi tagata sole ae e se faukalaʻi ai e faapea o se minista manatua foʻi i le faatuatua i le atua Samoa o lauli fia me faumainā le atinuu ma olo na le toʻafā lava tagata ia sa nonofo i le palemene muamua ia se vanai la ia pe o le fetalai sai le palemene muamua ia mafaualo sai le palemene muamua ona toe foʻi lea i tua faiaʻina i palota le o toe maua le avanoa mai a o le toʻatele o le vaega faaufai first time on TV the first time in history i vaega faaufai Samoa tasi lenā vaega e maulalo ai le vaai e le vaega lea isi aiga faaufai ma ē na filifilia e le atua e lave ia Samoa vai e ese a le malosi faa le atua ese le malosi anga faa le tangata e hoi e fiu le avaanga i e tapili lo latou poto faa fale aonga se le ilang o le ata mai faa le atua ta alo mai pepa ale malo o lo tula i matemne mai le ni tangata o oina le lei yo e va aila o tau le ese senga le meo le ata mai faa le atua ma le poto faa fale aonga to te va ai o tau le soa lau pulenga o mea le malo fou o lo tula i maini soa lau pule faa vivesi atua la le mea le atau fil valele la le mea le atau fil valele o le valele o le mea yo e sao na sao o le valele le tu fiti au maita maitia o nga Samoa yo sa fu le tu le si vai so ato to amole si le ngol valele so le o se priority ngal tatu tunu yo o le priority ar tatu tunu o ona tangata nu o ona tangata nu ta pena faatasi mai i tu malo o nu o ainga e langa e lunga a toa i le taimi atasi manaia ai ana tatu mai nei la na ole faatutu o fale fe i lafi le taulanga fai a wala papa tatou te ui la wala papa lua su fai tula ai ale ai ni me o lai ai ngai tua ma ai ma feinu ma io le ai se vai le e wala o i tua nu u tua e atia e mai nu u mafia au mai ai me mata o talo e tau sele tu ai la tu la fale ti ota na le ato lo fa ngalunga o fale po ato tu fu e le se no foi pe tai le ati na e o le ele mai tu e fio Samoa e si itia uma e le taimi tasi yo e masi itia uma e le tamao a inga o le atu ia lela o ki fa mai le o ki le tamao a inga yo le o fai mai o tarie fai mai o sioki fala mata o sioki le a le moa male male ai a fai e manino ma le leile fala mata tatu e fai le ulu tu lai mai moa tu lai mai manu e tangi mai o lai fafo o lai ua tangi lava tatou i o tatou lima pe asi tia mei yo va dale koko a e fafo mai yo e wala o mai va tsau koko Samoa yo o mai e support i le o loar tatou atunu le ala walu tai yo le mai e freight se temi o le vai aso nei e taunu mai ai yo e ale sa fa piona fa me e tai au i le valele ale la fa me fto asau mai to taunu me le so for raile i nei ia e mo mia la tu so so ani ma na taunu o le koko le asto na i wole se mea yo
o tātou lava e o lai tātou atunu. Samoa au e whafofo mai, ia ole nā. Lea la ua tau tino ele minstau whamasinonga. Lea ua tau tino. E wina au maile mawhaufonga o presidente. Se si aula lau whionga le mistai le mo te le manatu le mena e te whaia. Whātau nuu pēr. Vai le, vai. Ore ma kua le mawhaufaua ni tangata soli. O a whai, mana tua le mele o pesi atu le tatu Polokalame. Mea o le soifua, ma le ola fia pule o tangata. Le vai lusi le na la vea nei, le na ave sea na li liwa le to tele o tangata, mai le heita pipi, o lea, mo le ola fia pule. Fia pule i mea e le o niana mea. E ola fia pule. Oi na so le matua i o ta, awa ore heita pipi, matua i o ta ino se ua i aisole. Aisea, e langa e te fia pule loa. E te sila fia, e oa i mene o ngā luenga. E o i mea o lotu, e o i mea, e iei lor tangata e fia pule. E fia pule lo se taitai o se ngā luenga. E fia pule lo se taitai o se ainga. E fia pule lo se whaife au o se au lotu. E fia pule lo se ta mai tonu o rona inga. Tatu loa lo le Samoa. Ua whaako menisi sa oa le ami o tatou. Au ira leo te esele mā nei o le mea o le soala o pule. Esele mā nei o le mea ta ure no nofo i lalo ma tau soa le pule. Ma faa soa le pule. Ta ue o le upu ta ura o le soala o pule. Faa soa lo wiloa ma so u tau wiloa. Faa soa ni mea o tatou loa faa soa le avenga. A e tano e carry to atasi se avenga. E mamafa. Fai mai le vala au. Te tau soa le avenga ma le mamafa. Hei. Ta ua. Hea lela. Oso ar tangata sore isi le titi. Le titi tangata le fai imprestene. Io fanua mswafa. Fui so o fale a ma ai ngolo toru. O te loa. Te lama le ai. Very young, sole. O te whainga luenga lai wha ato a onga mai lalo. Ioe. Ai se vai lai pūle ngā tamiti lai tia o tato atu. Sau le sieri lai titi. To sotu le sieri lai titi le sieri lau lango le an whai me valeane i a Samoa. Talo sia o whalongolongo mai sole. Ioe. O mai angi ka mai ki whai whapea e le awa ea le poto whawhale a onga. Wala. A apa mai a le ata mai whale atua. Full stop. Ka o fi is mea tatu ele o saam fi. O la ko wo fai meno ko pule i o lea e sau fai atu minsta o lana mta fai oidea. Fa ai lo mai. Au are fai ele fia pule. Au are fai ele maso si mea tatu. Ewe. He mea ta u lea fo te pese so o atua e maa losi te le atu nu unei fafo. O lea. Chain of command. Ewe. E alu fa stepu si mea tatou. E leo so tu i fa ia e siau laina i o fa ia le ai. E ta tau o na o ina le tatou MALO fa apele le titi. I mea e a o atu e atu nu la popoa matu te tele. Aisia, le anga ele e ola sa mo e lona tuto tasi na e tau langi nei. Tu sa pe tuto e yoe e tuto tasi le tatou atu nu. I whainga ma whaatonunga e o ai a Amerika na te le whaia se whaai unga e whai le whaai unga Amerika i a Amerika sa moma manua ai le o lana pule pēla i titi sa moa e na le o atoa Amerika mwhape atu ai le papai e itia o le Manuia na o tutu o tasi o le au ngā le independent nation e le mawhaia i atunu te tele o na apatu ma whaoa la tome. A winga la o atunu kominisi. E le mawhaina la tu tango fia Samoa. Ai la tu te poupo watu tonga fiti. Ea, na tu te apa ai ma papai i au meto tino.
E le fa pe o la watu ro man fa tupe fa tau mai na se e le mana tu fami o mai fa sino mani fa no e le o le tu inga tu langa na a o mea ua pou wina e umatu o to woti atu e li tu le pa o ti atu le vanga uma o woti atu ma o tatu feoti uma ai tura i mai le fa na wele i fa na mai safa I the unborn generation e ala ai le o le fa lungo tu fa me se umana ia mire ia wala o le ala to ia nga o fa te tele ele fa pele nga a ia mala malama le samo e umana e usu atu le fitu e whainga luenga, tā le wha e le wati e fo I lo ainga. Ai tu ufu ai le whare tio ata le I le pō atua. E ala. O meana te tau nāu I ele wa ai. O whea le me whataua. E whataua whare tio ata te tele, pe tāua le lau te lenga o tangata nuu o Samoa. E ala, tiro la le connection na meia, e whawhiwhena tupu. Ya le, o atura wori ia. Lo ia le seri, sa komesina le seri, pelestene le seri. Ai apa mai ale faia onga. Le faia onga, na onga I le STC po le Secondary Teachers College I Samoa. Apa mai a tu sa o ia. Le mingoi le awari ia. E wala ia. Apa sa o mai ale minsta tina tu sa o le melea le mingoi le loia ma le loia. E wala, o le winga le senga me fai le atua. Ma le me fai le maso, ma le me fai le malosi o le tangata. Ia. Le la uva ngi. Le ala o le, e mwange le ata. Le komisina o whainga palota. Le superintendent. Ia kursa meme le mea. Tu sa o le waniu, tu le vai pou, le mele utu wai. Ai sea. Se tau te fiu e pou mea. Ai sea. E le langa le sanga tonu rosa mo le me ui e se whainga malo. O le oti Fasa sa o ana. Talo fai sole. Talo fai sole. E le o se me whaia I ei se whawhia poto se tangata soifua. A o le mea tatu te whaalango I le whaasino manga a le atua I le tangata. E le whaia I ei ni whaailonga tau te atu matato. Ia se mau whaailonga. Se mau whaailonga na sau whai nei le kāpeneta taruai. Wane. O atua ma whaailonga ngu sa o ai tonu o le whalifono. Usu sa o le pese tangata o le file mu, ma file mu ai. Kwa sipi sa o I oe. Ai vai nana no nofo mai le tuangai. Pe o le ale ngore tau fai po o mai. Sau ilunga. Po o mai le sau o fonga. Au ane. Na toe tau tala I atu lepa. Me tu lepa. O le vai taimi au nofo ila vaenga. O le taimi au te va ai atu ai. Ua wha le tonu sa o misa o mane e ilunga. Mane e a. Se whautala e. I le mea na pou mai. Lewa na whai. A e sila I winga I fofonga o le tautala o le facial expression to tonu o le whalifonu. E te ita fua tua I lava sole. Pei o le sifi. Tautala mai o upu e saunu, o upu le ma fau tua sifia. A tau mawhai atu I la tau na tau mawhai e vevete le merea. Vatu le fasili il minsta e mane e le parimia. Le sa fai parimia. A vatu le fasili il minsta mane. E sea, wane. Au mai sao a mea, au mai sao a tu u lalo le mōli, ki I le mōli, ali lava le meo lea. Soifua ma le ola fia pule. O te le I te atu. O le awali ia le au whalongo tu alo au. O te le o vai atu fo I a se pulona. O lau tupulanga ta alo la awali ia. Ioe, whamani atu e ngalo ia te ure suafa matai o se pulona. Ai malama le to rua le ia te malama le fo ia fui maono le umalo mai ioe ia whalu mawenga. O au tupulanga I talonga. A tonu e iaise ngā le tula I mai
Ioe. Whalo mawenga. Na te wha matala i le awari i langa o le awari i mātou pāanga le lei nei meo talonga. Se pulona makeneti. Ia matiki tafua. Ta oto tu swafa ia mawhaftaisua. Lau tupuranga tonu leo le mātou teimi whaatasi lea i le au o le tunu. Talo sia. Ia sau ia fui maono. Matae na i meile awari i wha matala i le tō rua lea. Le se o le mea lea o lo iai. Eoi. Ia le lau tau whaafawha uma ua tu lai ia lo au keneti. Ia. Eoi. E le o se tu langa lai mea tau talonga. A o le mea Fetalaiga le vaai mai loai. Ua ta tau ono ese malpurenga lea. Leva na fia pule ia Samoa. E le i whai ala la auri ma fia mese. Pau ale mea la auri fia me olo malato uma fa atino le fa atonunga ale atua. Ale operation atua. Operate ale atua. E te mana tua, o te tana noa soa i le mea leo le GPS. Le GPS leo wha ngāni le lalolangi. Le te latu lau ta vale fa mele GPS right, left, right. Te oso i a fa sino mele GPS. Matana noa i se on matana noa nei. Na o tala noa i ai. A e va ai i le whewai ai ale nuu o le atua. E fa sino mai lunga i le langi. E oe. E whewai atu i lalo le fonga ele Israelu. Ai fa tonu fo lau mai le GPS lea. Au atu te ui o. E fa pena ona fa tonu fo lau mai le atua i lona nuu o Israelu. Le ai mase se senga lea. A o le formattinga i le tamaloa na ia inventinga le melea. Ma la tau na o i le vaa leo o Amerika tau o le Endiva. Ngā ruenga nā le Endiva o le a. Toto i le vātia tea satelite la tau te whaatonu fo lau le sapi e le lalolangi atoa. Sapi e o tau nei sa mo internet tia tatoa tunu. Eoe. Satelite umai a ngā ruenga. E whapena umala le ngā ruenga le atua le na whai i a Samoa. La uli. Le la. Don't get me wrong. A tilo mai mele whatuai. A whai o whalonga no moela auri la tale whai atu. Le atua le operate my upstairs. Tau te le loa. We don't know where. Whai mai le operation le atua le operate my lunga. La uli. A sana whi nau i whea. Wha ma vai martofi a rese. Alu e ta pena sisi mea. Na o lo tau ta talo mai i a te au. Ai au tau no nofo e ina. E oti e ina Samoa. E sao. Fai mai lo le satellite lea le GPS le whaatonu mai tatu, la auli, ua lava le nā. So ia le tautara so o. Sa vali lo ea le ta pena sisi mea. Fia me ta pena le mea lea. Olo ua leva na e tuto tasi. E te fi nau pea ma e fi nau pea. O ane fai le mea le na ia Manuia o e Samoa. E operate fa pena le atua le tatu tele. Tatu tele o vai atu sa fai mai le atua ma fa pe mai. Tole fo fa fisi. O le wharefono ma le pale meno Samoa o le pule. O e pule le mea le maota atoa, o le whanua atoa, o le pale mene atoa. E pule oe. Ai la no fo foi ma toi mo mono te fa susu o le ia Tuilaepa. Ia le ala o mai ni malo fo fa sao. O le ale fa saonga. To e fo i le fofonga Fetalaiga me uma. Na te to fia fo i le Failautusi o lea. Le mea na ave ese e le vangane Tuilaepa mai nei. Ia nei mea fa sao na. Na va ai iai o mata. O fa longo e o talinga o tele ia lo ese. Ai. Na iai fo i le toi ina o le nei ainga. Ta iai tu tonu. E no foa e tu tonu o le palamene. E le i no foa i Tuilaepa. Ai. Toi manino ma malama. E leo ni mea tatu te o pongi sa iai. Ai.
Ala fa fel ni la tau o pungi sam tau ai mai. Ave isen manino. Le tua le lunga ina ia fa tonu fo lau Israelu a o fo lau le sela ilfia. Fa se fulu tau sanga i le vau. Fai mai lunga le van. Israelu. Ui i aua tu te ui i e fasioti ai o tau. Vai de tau war mele. Fa atonu mai lunga. Pa pena uman mele i Samoa. Wa tatalo Samoa maita i le fia pule le na fai. O le al mela fai. Ele iso tatou rotonanga le mfenta tau fai. Pau alo le mena tuli i Samoa. Le atu wai alofa mai i Samoa. Ua pule e sea. Ona tangata mona. Ua fai le fia pule o le tangata. Esa o. Ana le au ai le atua. Ana le se meana amata mea le atua. Tau te fiu atu e sau fut whainga pālota i a aperila e toe MALO fut vanga. Esia, mau sa li le ngā luenga pou pou. Ua mau pou pou ole i on ngā luenga. O fea lava te kami atu iai, ua iai tu la fono. O fea te kami atu iai, ua iai tu la fono. Ia vai le fe mitai o to lua lea. O fea ni me ua tope lau le pa election, fa vato i malana fa mavaenga, alena te ro le lele tai umar se fulu aso. Fa fe na tula ia tu ina me fa pea. O lena te malama le leia, o ana ngā luenga, ele sanga ta valea o tanta poto, o le lo ia. A ua matua fa apongi sa ina lava le mafaufau. O ni ngale te oe, le video le kua kuilunga, a eva ai e iulu o le ori i Tuilaepa. Kau musu. E tau mai nā ia oe maurea. Le anga o le mea le pou mai. Mai reo toi fefe i ai o e tatu Polokalame, e tō o sa o tala ina ia malama lo tātou atunu. Aua ni i toi iai se ava noa, i toi manu malo ai le vaenga le. Aisea, ua leva na lato fai ele ngā luenga pou. Ia lato ufa apea Samoa ilo lato pule. O le mea fai mai ai, fai Samoa. O le mea fai mai, oi e o i fai au. E o i auna a le atua. O le matau tia le nā me o le soifua, ma le ola fia pule o le tangata. Ewe. O atu le MALO, sui le maleva alele. O atu sui le wafu, e fai mai le nei tala na fai ia sau. O mana u fai ia saina a matu tu mai toi fa awau le melea. E fai o le ia saina. So le o ti ngā hai so. E pule saina ia Samoa. O ka e so le. O ka e so le. Eoi. Hea sanga wā lea i lawa nisi o le tatu atunu. O lo tausia le tupua lea. Le au tausi tupua ia. O isi tangata milionea i o Samoa lea i le taminei. O isi tangata milionea i o Samoa. Se vai. O ila tau i o le u mia ta i miliona. Fai tau miliona. O lo sau fafai e lunga. Lea lau te tausia le tupua lea. Samoa o ta tau o nala mai. Mate ia le tupua. Makua dissolve lava le vanga lea. Dissolve. Dissolve until go back to the 0 number. Au mai ni mawhauwhaunga fau. Au mai ani tangata fau. La tu te angaia le MALO. Ma awa lava ni toi iai se isi lava mawhauwhaunga. E toe tura i mai Samoa o toe fai se isi palota. O le nai fasa fasanga ia le tatou Polokalame. Samoa e fasa le vale. Ai iai le taimi e sao ai. E iai le taimi e sao ai. E iai le taimi e sao ai. Awane i ngalo ia te oe. Po o fea e fe lafo ina iai Samoa, lau Samoa, ma lau Samoa. God still love
Samoa. E alofa pea le atua ia Samoa. Eoi, e matautia. E matautia ia tu inga tu langa whapea. Eoi. Pai tatu fo espese. Le ova tu tatu temi. Tolu o tu la le o umana ia o tatu fo ia. Sano te a fai tu la o no tatu ma ele si me fafonga. Vai tatu si avatu pea ilia tua. Na te o mai pea ioe. Ma fo fo sao o le loto fo. Tatu te tu vai ai le li o eti tau o pini malpese. Talo for si fongo le tai au fo mana ta mua mai pia le nei fo yaso. Ola le toi whaonga ina ni ulu, niu, fale sa, pou muli, fale a onga,
Maisi mea I longo fie. E whaasino alai I se taawale fui mu, po se taawale le whale mai, ai o se taawale le EPC, ma le taawale le pulengo le swavai. O tausa ili se awala, se maota po se pisinisi. O au nanga na ale MALO e au na whaatinam whaafaingo fie e ala, I le whaawa wai o na whaaingoa o mga ala matuatusi, I maota o a inga I Samoa. Lea wanga ia tunei Samoa e whaonga satelite I le vatetea, e whaasino alai I masini whaona ponei, e longo fie ai tuatusi o le a inga ma le a inga, o le mga ala ma le mga ala. Na whamanino ai le fionga le pāle mia, le fionga fia mea na omi mta awha le whelo inga ma le au whaasala lau o le tunu. Le pāsi ai le kāpeneta o le whaawawina lea o le ploketi ma siti atua I awa noa o le tamau a inga. O le itu MALO whaleata I whanua umia sa o loto le MALO na amatai le whaaingo ino mga ala I Samoa, e le whainga MALO taluai peitai. O le toi whaawa umai o le whaaingo mga ala, o le a amatai no whanga tūtau langa. Ua tāpena I nei le whionga minsta wa onga ta longa manganu. Le whionga seu ula yoane tu a we sau no aloa ia le stofi nei le whaamna tuina. O le ono sfultau sanga talo na whaiso ta ngā Samoa ma Amerika. I le anga nuu fitu whai e ala I le ngangana ma le tomai ua tufa mai. I tutono le ono sfultau sanga wa whaamawina I le tautua pisikoa mai Amerika ma lana tautua whaapitoa. E mana tuai le tau amatanga mai o le nātau tua I pisikoa ta mai tai mali I sātu whātuinu I tua I upolu nei masavai. Sa lato wa o ina le toto ina o tongala au aina, ma le tā ua o le tau mawhatatau I tutono nu. Ai o Polokalame komiti tu mama sa awa I whaatasi ma pisikoa le sili le fast fultu sanga wutua nai. Ma mo watu ai le whao ngā ina o whaleui eli sa itulou, ma le whaleui le ilungo le sami, ai whaatutu whale pisikoa, e na o le ipu, ai asu le vai sa itulou. Lea ua suia mai nei I le whaleui toso, ua sui le soifuanga, ua tai ofe paipa ma taungo fie pepa. E iai pisikoa na toe foi ai tu o lato fatu I Samoa, ma toe foi mai lava I nei wha ai poipo mai iai. Lea ua tālanga whai ta mai tai o le tātu tunuu, ma whaawa wai lava lato tautua I leanga nuu a Samoa ai o le nuu, I e ka le sia ma a inga o whanau. O le soifua o oina I le ngana whaaperetania, ma isi mata upo mana o mia ai le tomai I whanau a Samoa, o lo whaawa wai lava na whaamanianga mawafua, mai Polokalame o pisiko a Amerika, o le asa tofi nei. Sa whaapitoa le atoanga, o le si fo I tausanga whaapopo I le sao pisikoa I lo tātua tunu. Le whaititia le angango le alofa tula I o le tātua tunu. Ai mai solva ia sol nei o whaanga solo I pea sa o le te atu I sa wanga o tinama whanau. Ai ele omisi ai fo I whaalawelawe mapuna nei sa wanga whaasanga I tina. Ai o le taunu unga o namata upo sa wanga I le whaamasinonga. Ua toe o asa uma e wala waimata upo sa wanga whaasanga I whanau. Pei foi ona yeile nei vai aso. I le tamana whaamao ni ala na whasioti tangata I le tenei titi lima tausanga lusful tausanga utua nai. Na ia whaamalosi. Ua mangalo le palola ai wato e mo lia tu foi I sa wanga whaasanga I le isi teine sfuluono tausanga. O le asoe wala o ailes futa mamatu o staita e stasio kale siel taulanga o tua ia I sa wanga tali tu salava I whanau. Peitai. O le alofa solo atua tangata taito tasi ma whaalapo ptonga tu ma otio e kale sia bisinisi ai o whaalapo ptonga le MALO. I le lotoa o tausi ei whanau sa wai na Samoa I tuana I mato. Moli mawina I fo ilvaya sole nei. Le masi ia tu le pulenga o le swavai. I le sunga le I pule Alvin McCraft, male au whainga aluenga. Sau no whaaftaile prestene sili niulina. E le ngata o le whaamauti noa o lo mamaro la tau vai lotoa. Male aini pai papapa. Ai o le lava o le sapalai swavai. Ai o la tau fo e tfo I tau mawhai awa wai. Male se le ni e afe lima se lautala. I le whausinga o le whanau. Ilim tau pula valea I le anganga lava le Christmas e lo tu mamai na fo I le tu so le selau tama mateine talavou. O pepe o le sfulvalu tau sanga le matua. Ua manu malo mai sa wanga langona o le fia ma le whaaya na maua. Ina ua taun ua tu le asinga le ainga sa te lea mai fitale ula. O le asinga lea ma whaamonianga na taita iatu le sunga lo au keneti sio. O le whaipule o le fio anga ma le itu malo. Mo le mawina le whanau fio talie.
o se whaasili ngā mālo sisili le nāna maua, o whaafiafianga ma le ata ina ua taunu atu le ainga sa tele a, mai fale ula matau mawha ai o tala, ma whaupunga wha mālo si au mō lātou i le aso, mai o le tatalo a nei whanau, ia sanga wha manuia pēr le atua i loto, ua foa ai, ona o le alofa i e usa waina. O le sifulu no aso sa wanga whaasanga i tina ma whanau leo lo whaawa waipea, whaalau i loa le vai aso le nei. Wa amatai maafutanga whaale o ongal mtanga ruengal malo o ngā whamafsota inga whaona po nei le National Digital ID. O le Polokalame leo lo ngā lue ai malo au whaatas leo UNDP vaenga uma o ngā iluma i le whaia leo Digital ID le Taunuu. Mo stasi le vaenga o le anga ia tulavo Samoa ina wha o ngā ai Digital ID po lo whaailoilo o lo tangata e maua ilunga o whasota inga whaona po nei. Ua whai aiso suenga leo le maliu whaafose i o se lii o maa salomiana o nā moe ilungo le awala. O le whaale tonu le tupu mai le stona i talua i sa anapu. O ili mo leo le avata avale ne taua i leo le whaale tonu. E mana tuai le tupu i fo i o le whaalawalawe whape le awal tele i tula ele le sili e lus fultau sanga taluai. Mo le mawina le Afiafi o se ave taxi. Na lua tu le vavea o le sae le ilo atu le tangata sa moe o nā fo i ta whaala. Peitai. O le maliu whaafose i o se li il whai ungo le vai aso ta ua le sui kumsina au apa au longo i tino Filipo. Ua maa ua na moe o nā ilungo le awala, maa whai nā ili ta avale wai lima nei o leo, ma whaanga solo i aiso isu e ngau ili. Le si fonga le tai au fau mai Samoa, Manuia toenga o le nei fo i Afiafi, whaapoponga le aso a tai au. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Junior Market i Taunuu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale ma moe, supo ma moe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masiu siu pipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile Rupios Junior Market i Taunuu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima Afiafi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau whaifa pito te tonu Bai ima sae pape o se promo Le la mai loa o le tama se whaala i Ngā pese ange so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai sea ka mare i o le matua inga se lau apopo e whai e le uparu sami. Ia le uka ku nia tunu. Ia. Ki kausi la fia se whale mo i. O le nafona tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupios Junior Market. Le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai mei. E maua umai nasi te latu o malasan le au Rupios Junior Market. E Taunuu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina malo loto pe e a fio atu matala atu au ili Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le lima ona lua whawhitu, tasi iwa, valu, Rupios Junior Market. Le au nanga na ale Rupios Tuna Market ia pe o si
Fale uloa Samoa lea, fale uloa lea lo sosoni mai li tongi o pili ar tatou, ioe. O te tonu whera le tautua la unanga o lo iai le unanga a le Vico Western Union ia ma le Ria's Money Transfer. Le ala wa mai le whaalinga o lo lai e a foi e breakdown le unanga e le o le lei a masini a le Western Union na le Ria's Money Transfer lua tala lima sumartasi tala tupe Samoa e maua il tala Amerika il te nei. Ma nei ala le rate mo nei mo tato uma le fifi la for tupe Samoa a fea ne i ioe ile El Rupio's Tuna Market o lo o yaile au nanga na Aleria Money Transfer ia nei la tu office sa le ufi ia masale longa i savoi ioe mo tato uma le manei tato rate le te minei lua talali matasi tala Samoa ile tala Amerika e tasi. Ia o nei vaenga na ioe o nanga ele ngata ile o mea ai Samoa, o mea ai mata, o mea ai vela, whaavelaina, le si tu mea ai Mexico, ioe mai ai le aso sa tau le si aso sa mea ai Mexico a tatu tau maf Samoa e amata mai i le aso tofi, aso whareile, aso nai, ma le aso sa. Ioe. Winga a e latu ro fo i wati ngā ufofonga i le fasipoi masima ma le talo ma le mawalunga o le suka ia pi o ane lo tu tau matau fa tau sau tako fa tau sau burrito ioe tama mana ia la sanga fasipovi ai lava ioe tau fa tetela i so sisi tau soni tau fa tetela i so sisi o tau ma le fasipoi masima ioe ia a le tali la le o kamanga kali la le kama pe fifi me ai ioe au ye le vaenga o ele o se talaula io le ua nga i Samoa le tatu vai nei o le ngole vai o le Asia Redox e detox ko redox o longo winga e detox nga ki a mai i fafo toxins i tonu o tatu tino o falenga ina cells o kako ki o mamate o nga ko redox o le ko rebuild o le winga na o le vai lea i o tau sila fia e le leiro wha manino atu pea i le malama lama o le tatou atunu ingredients o le vai e le tele ani e le o se vai fu le fa pe o vai o lau paula au po ani mea but mwhenka ko kilo ia it's a missing element i to tonu o le system o le tangata soifua ioe o le mele o le vailale nga ke faia le ngalue nga te ngalue ina cells po musele o le tino o le tangata o le maloloina o cells o tatou po tatou musele o le mawhai fo i lea o na te tee ma fesoaso ani tele ilo soifua ma lo immune system o le immune system o le tangata e te tee atuai i wha mai lona winga e leo se vai e te inua ina ua e mai ioe o le vai e te inu mai ai le pepe talavou ioe teimi nei o lo whaongaina e au taalo au lakapi tonu Australia ioe o lo latu whaongaina ia le Asia Redox o le whamarasianga la ia tatou o le vai na te toe tapu e le lei o tatou musele from head to toe o fofonga e mawhai o na tango utu le vai lea i se fangu spray empty spray o na pupura leo fofonga pe afa pe o iaini mea tulanga pe na o na spray ela ia lea e fo ia io e mawhesoso ani tele nei vai i tatou i cells i o tatou tino po o neura po o lea musele a maloloina o tatou musele e fesoso ani tele i lo tatou immune system na te ena i so se tu inga fa mai o le molecules le vaila lea e tango e inu a pe empty le vaile lau tau mafa o mana e inua na tango le tala tapuni na tango le utu i le vai masani tatu le inu fangu vai na tango le utu fa atumu e o mai lunga le au ngutu le fangu le vaile te utua iai na tilo le latua le vaile sili ma le ngutu le fangu ai le masa ai lalo o fuana te roe ia atoma atoms molecules
le nā o lo fisosoani tele I musele o tatu tino ina ia mawhai o ngā mai toxins, detox, ma toe redox, ia o tatu tino I mea u whalenga ina. Ona o mea ai o lo o awhia ai ma tatu ai ia so uma. Le vai ua papila lava I tonu o Filipino, o atu nuu ese o le lalulangi, o Hong Kong, o Taiwan, o atu nuu mawhapena, o lo o iai tonu le vai le nei, le fuanga I atu I Mexico, e le na o Samoa la, io e au le lalulangi atoa, le uanga iai, io e le tala inga o le vai, lona tu langar tui fua maloloina, e tatau o no tatu feinu mai. E tatau mai le se me alofa mo tatu e tatau ono tatu whangaina le ala o le anga I atu le tatu Polokalame e ave I Samoa I le tatu malofo e tau te nau ia umi le soifua o I latou na oni vaveafe se pasi sisi o lea o le teimi o le luluti ai ti ngā e mo o mia lo tatu wanga I whaamalusia lo soifua maloloina ma so uola maloloina ina ia o mea le wala au le atua ia oni blaming ale vai e pule le atua I le ola pule tatu pe au ina tatu fa tamala I le soifua ma le ola e sau fa tasi ma le lotion o le gel o le engalue mai tonu le liquid titilo le vai sila mai le ipu vai le te inuina e fa penalo na kilia lo na manino e le se vai fo le lanu pe ia o le swa vai le o te inuina le terminate e inu ngo fie tau ia yalonga taste ai molo tu si fie o tona le taste ele vai ai tasir vai aso lua vai aso o inu na te tonu lea e te fa longo I le te le o le swinga o lo malosi le tino o te moni mau atu o lo uolanga o tana tataalo tele le temi o lo uolanga ma le pele pe o te tino lo te leanga ilo te vaenga o lo te tino ni me o talonga ia fale tele sa tupe na mawai ale watu ta mai tine ia solo ua ai mamoela tu tupe ale vai lale wona o to fa longo inai lo ma losi I taimi o le talabo iso se vaenga o le tino taua mo tatu umo sa fia po le lava to inga talonga o ngare vai lea ona e tatu minai lea o se mo mau o tatu Polokalame o le lotion o le lua lava ingredients o le ingredients e fai ile vai lea o le water ma le vaenga e taua o le sodium chloride taula le sodium chloride o lo wingo o salt paule na o le ingredients o le lotion pe toru e pe fa ona lima ingredients o le lotion la e fa nga I o folinga specialized lava ia le lotion mo meo wrinkles o le pa'u o manumi tatou e mese tatou tinale au matutua le na ua fia teineti me o ngā tere la tama e o I mo tangata fu ua tau le tino sa puta ua pa ua tau tino ia o le winga rana o le lotion ia ma meo mai tupu I o tau tino tina langa o le saua o le o mai le lotion tau sira fia tau sira mai ai le tango fia ra mea ai le leile adu le tupe I le mea mo lo so fua ma lo wola nai lo I le tupu mai o le fa lave uma tupe le pinko ai ta tau na tatu gesi temi e treat te lava tatu se fe sau tupe e fa tau ai lau vai o numera ia e fe so o ta ia nei mo tatu o le mafuta mai New Zealand fe so ta ia nei I le tamai ta ia Saunia atun I le telefoni o lua tasi lua o valu lua lima fitu tasi Fesota iane Saunia atun I New Zealand I au kilani maso se vaenga o New Zealand telefoniane ile o lua tasi lua o valu lua lima fitu tasi 021-208-2571 Numera te mawai I te mata I Saunia atun I New Zealand o Australia I Sydney maisi se tete umo Australia fesota iane le tamaitai o Lucy Hakula Niumata Lucy Hakula Niumata I le telefoni o fa toru fa lima fa tasi tolu te fa formai o le o fa toru fa
lima fatasi tolu, fesili mo tamatai o lusi hakula, niumata. O nei Amerika, California, ia po fere stete o Amerika o e maftai telefoni mai i le lima ono lua. Tolu fitu o no lua. Once again, 562-370-0062. E lua la me te telefoni me le telefoni nea. O lau vai. Ma lau koko Samoa. Ni ngalo o leo taunu mai ia o loa si o tatou atunu. Lo lofa mai ia Samoa ma le latu o loa o lo taun fai mai i fafonei. Ea mo sifia i nei Amerika fesili mo te maitai o soli ulale. O soli ulale ia o lana telefoni na mo lo tau silafia 5 tolu fitu o no lua. Mo ila tau in fesili mai ate au. O soli ulale ia o tinao tamaiti o lo tau lua. Ai ora me alo fale na fai ia soli. Le se me o le afai ua fua ia ate au ile son tama fai pe ia ilon tama pe o le mena ini te o to telefisili mai ia pe ai se a ele ilo o fai atu ia o lo to lua o tinao tamaiti ia ai avela vai ia le fai ulon tama na soifua ma fana mai le ola nei ile se me ala ti ngai tama e fana mai e sau fai ufua fai o le stangata ia pe o nei vainga na tatu fa salon fa business Samoa ia avatu vainga le peselia a umano tatu peselia ia na o latu le vainga muli o tatu Polokalame ia ma vatu e fo se tu lalo i le tatu malo fo ele mfaya no o ese male vainga na o se soso ni tele o tatu alo lofa ia fia me ma tatu malo fo ave iai fautuanga na fa o to o tafa au si mai da fonga uma peselia tal pese Sua vai, aulota oto ma etilo iai, le dewa ese episodoa, aina alua tulea ese aina, olo fai se lotu ai esa tasaminga, wa emole manava na ositoya ina, le lale ua matela ina, fai mesa paulinga, asa filipilinga, Emoni e alaba kita Ete talanoa, ete leiloa Mana tole tawalanga no Tau pele olo manao Ete ta'ato ete fia o aku Wa e fama walunga le poto wa e mawa Le ai masoro pa au tau wa avea oi ma filio le fai pe au O fai ma faia o nga wami o nga le tau Wa pule le au moe ma lo fie kau poe Ai ina sia ai lava Ai mesa palinga, masa pilipilinga, demoni e alama kita. Ete talanoa, ete leiloa, mana tola tawalanga no. Tapa maia ta o le mavea o Anu o le mao ua vava o Ono upito ie tonga wha o Ma ato ata oto ifo O wae upula vale i le po atoa O fiwolo tina ilo pa asopo moa O lo pia vi ia, ma lo pia iloa
Aina sia ai lo uiko Ai mai sa paalinga Masa pili-pilinga Peboni e alaba kita Pete talanoa Pete leiloa Mana tole tawalana noa Lauhani maasili-sili Ote faati saina Ise apa elapi O ase pisu pasili O se masikeke mai piti O sina sapasui O ni tamato maniti Afai lava uatonu Uatonu ilo pinangalo Tapa aipo ipo Avane ile malo Ele anga ole taatua Etele aile ti apolo Te vai sau pepe Ole pepe ole po Saunia la ia malolo tatele Fia mai mai atatape Seyo pese pese atu ilea Seyo pese pese atu ilea Ia, siu fonga matango fia o le RSA, ioe, malato PCP o no tō whafonga ma iai. Ia, e tau ratuaile whai unga o le tātou Polokalame. Nā stona inei o le whātaunu inai le mātou whamoe moe po le vanga fuile o le vanga o le Christmasi, po le Christmas ball. E mātou te celebrate tai le tātou malo fau. Iui ona o lea ua atore lua tolu masina talu ona turai mai. Le fato a mawaile avanoa ele aiela se tatu le tio le polea a tonu o le amusa avanoa live sa otuai o le amfaifoi o na fisote mai i le bahenga o Samoa i le nisi e whaimasui o le tatu malo ia e fisote mai e whaimasui e a foi a mai in whamanuianga o Christmasi i le community Samoa e me se foi o i la tou sa fisoso ni tele e lafo tupe ma fisoso ni mai le matu ngā luanga e tapue ma tapena se vai ngā tupe e fisoso ni ai i le tatu malo fau pei o na tula i mai i le teminei. Le lafto a whaile matu celebrate ai le whanau mai o le tatu matai o le tatu o li whaola ia ma celebrate atu ai le malo fau ai asa ili i le malo fau o le malo o lo tula i mai e tatau o na whaavae i le malo o Yesu o le malo o le tua o ai le malo o le tua o Yesu lea u whamanatuina pei tau pāleni mai me i le vaenga lea mo le sila fia pea e lo tatu o tunu tala tatu tala ina umatu nei ta umana utala noa tu le mea o le GPS me lea o le operation le tua operate from upstairs from the sky from somewhere up there kaukileiloa a le la ualu le tangata na alu le vaa le Amerika ta ua o le Endeavour o le ngoranga o le vaa o tatu umani Amerika o le vaa le na fafa mai lunga Houston ki e lungo le vaa kele nge Amerika ai au mai lalo i le lai tu tonu nei o le museum a le kolisi a le UCLA ELA UCLA puri UC se po ngalo kia upi no fatasi na mao ave ma malo lisi malo mai New Zealand amai Australia mao le ave ia tasi le mata anga a very educational scene ka kua ki va ai e fa matala mai apa so le valele mananga luenga na faia o le valele la le valele le vatia America na ia totoina
ia satelite I lunga o le vatetea. Lea ua benefit mai lava le lalulangi I me tau interneti, ia ma me tau GPS. Ai pe faitau fa pena lo faitau ngano mawai le faitau ngore tusa faitau ai. E pe fa pena le tangata ngai inventinga le to inga mafofonga na o le tangata o le tiu. O le Israelu. Pe tau fatu mai lunga na o le atua na te whaatonu folau mai I le whunga ele lo na nuu. E whiawai lo na nuu ai whaatonu tonu mai ele atua I le vateatea. So pi whapena ma whauwhaunga taua lea la ua mai Samoa. Lea la ua o atu ni Samoa. Ave e se sa o ia Samoa. Whamese a e latu te tauro le pi onga le uru nei le tūtama tau. Le whale lo na wha tauro le wharsa. O tua la le wharsa. I e whale la ingana. Lea la ua mai le whaingo le melea. Lea la o le whaonga le GPS I le town area. Mo le sila fia o lona winga. O le matua mau au wala whelava sa isolo. Ya le la ua nga fo ia le va o le va te America I nai na fo me ai so ia tu te tung ma fa me America le ma so le fa nga le tua me uma le ola nei fa nga le tua nai me vale e fa mai nai le tangata poto ia e fa pena uma tu fa pena ma le vai tasila le me wa le pi tu la ia le HRPP matua ia le MALO fo na le atua ta puni le mea ava I se pa lenyo le equation ta sile men a mata mea ai le HRPP le ua atu le MALO fo tilo e ta tau mono mea ma va ai o le mea ta tau ona fa awau o le ale me tau ona fa awau le la fai le ngata le fa foi numero fale ai la fai se finga so ta mai ai le la langi tele ina ia ma fai na fa o ngare GPS I tu tonu o le town area o le tatu nu ma samo ato se fa utela ia le tau o tatu Polokalame ma mea ia tatu tala no ia le la o tu mai le MALO fu la tele o tapu ni le mena amata mai le fa awau o le ngaluenga fa awau ia la sanga ita la fia le ngale MALO fu fa awau le me town fa awau full stop ua tatau na full stop ai te lore ma faufaunga ale kalesia le lalo matu le kalesia e fa lota iti palangi po le UCC o le mea ua tu ua I le atua le koma meaning e koma ai auani ia latu le tangata tu uai le full stop ai le na tu pine na e vai I le koma te le I o le fa moe ma le ainga le koma le na ia o ina I tatou o mea uma ua whaia le atua mo I tatou ma le atua o lo e le I uma le alofa o le atua e koma ai sauro ma le tangata tu I le full stop meaning ua ta ofi I le tangata le pule au le atua a le atua lava ia manona fina ngalo e faa wau pea au ma pe ngara Polokalame Samoa ia mane nei au fa fonga mai le fionga tu mai pale mia le sui pale mia le fonga fetalai le sui fonga fetalai le tai fono le mamalu o tamaitai mali o minister ma le kapeneta ia me se foi le lautelenga o le vang faita nane foi le faasanga mai o le tuangai le tai ma le sui tai ma le mamalu o le tuangai ma le pale mene ato Samoa o le fautuanga le tatu Polokalame fai malu o tō faiva fai o tō faiva ina ia mawhai ona tura I mai Samoa e whaawau mea o tō faiva o tō faia ai auani I o tō tua iai se periota tu iai le koma ina ia mawhai ona whaawau o le langona wha le atua le nai a watuai e wha umatuai le tautua le tatu Polokalame Samoa o le mea ua tu iai le atua le koma fai mai le manatu le UCC ma le whakakari se tele tonu Amerika tātou wō ai I le nā a ua koma le atua o le whamoe fo tātou koma a ua tātou te atu tu iai le full stop mea ua wha wau ia mare nā
E avatu pea le tatou malo fou. Tā ua i o lautou whaaiunga. Tā ua tele au tau whaaiunga whai. Ma nei a lautou whaaiunga le ua whai i le valele. E se lau pasene ua utou le fefe i le tupe. Io toi whaafo i le valele. Tau tele fefe i tala a tangata. Mana tua fo i sunga fono e avatu e whautuanga le tuangai. Aua tau te fefefe e whaiunga i e toi a mai. Aua mai le valea o le toi inga whautuanga. Eoi. A whai atua o le ti e le se lau i le tasi piliona le aita alafu. Whamanino e le minsta o tupe pe a matou mafutatu i le aso whareile nei o le stona i le na Samoa. E tala noa tuai ia male minsta o tupe ia male teteifono. Le matou avanoa o stona i uma whatasi ia male fionga i teteifono e sunga i le lauli le maritoa i le aso whareile nei. Ia, pena o la matou whaiunga na whai uat whapena, i oe le tatou malo foue, o le fefe whai au tau whaiunga i le mea manuia ai lo tatou atunu. Stand tall, i oe, sava vali i le vā o luko whi ai, o nei upu ai o te wha o mai, o tau o mā moe i le vā o luko whi ai. Whi ai mea wha pēr luko, te ui e lawa i te tonu ma le toa whi le mū. Nei, sa vali tau te ata mamai o tau ata mamai pe o ngata ai o tau fifi le mu e pe o lupe matai o se furu sumane ono o lo iai nei upuna e wha ma losi e pea ia le tatou ainga ina ia tūmau pea le malo losi ma awanei fefe au tau to e whai au tau whaiunga o whaiunga e manuia ai Samoa i le teminei ma Samoa e le i whananau mai. A tonu rau tau whaiunga i le teminei, e manuia tūpulanga e le i whananau mai. E sapa loa le whaiunga i le teminei, e fefe loa le whaiunga i le teminei, e safa foi tatou tūpulanga whai mai. Manuia tele o e Samoa, o le pesenea, ia o te e whaumatuai le tatou Polokalame, si o titilo atu, whai mai le upo pese. E moni le alofa o matua. Fe au taua le mo tatou Krismasi, tupulanga talavou, o lau mea alofa o Krismasi mo matua. O lou sitai, o lou alofa, ma tausi fa le leo matua o lou manuia fo ina. Aua ti tam fai fa ofo matua i sau mea alofa pe fa tausi ta vale o ina o le ngā luenga, pe fa tausi isi a mea ila alofa i au matua. O le fe au na o le nei aso mai le tatou Polokalame e whamanuia i nai o tau Samoa. Ai usi mai whafonga. Ia, so i fua mai a manuia le tatou atunu. Tatou tue whiloa i tai au. Yo e Polokalame. Tau taia e le o unanga i tiu te mawhaiva. Maruru atu pea walape se upurenga ngana. Ia, le tau tamali i lautou whafonga, whamaruru atu, whamangaru o unanga. Tatou whiloa i tai au. So i fua, mai manuia. Oli, oli, whaingata, tau wasaina mai o le vao fita, mali e ai le lau ele, ilo olua fusisina. Ona ole lua luna, le luma na I asau, mo I mato le whanau. Le fatu ua olua tuto, ua whailea mapine whaama. Alofangia ele atua, lo olua soifua, ia umilea. Alofilima ole alofa, umatua e monilea. Io e moni, sa olua tausi malefa amaoni.
fa ai aloi mata o le alofa malingi fosa o langona faingata fausia ina ole ainga sale imabayai lo o lua faatua tua ona ole lua nuna le luma na I asau mo I mato le fanau le fatu ua o lua tuto ua failea mapine fa'ama alofangia ele atua lo o lua soifua ia umilea alofilima ole alofa umatua emonilea ona ole lua nuna le luma na I asau mo I mato le fanau le fatu ua olua tuto ua failea mapine fa'ama alofangia ele atua lo olua soifua ia umilea alofilima ole alofa umatua emonilea alofilima ole alofa umatua emonilea Goodbye, my Feleni, ole aote. Fola ole basa, eli polei beleki. Ei hala mai samo, siota ele ele. E mana tua vai pea, le autase. Oh, I never will forget you. Samoa Ningaloatu. Oh, I never will forget you. Samoa Ningaloatu. Say for my Samoa. Say fayatu Failautusi. Say ole Susana so solo inau. I thought pele oi Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa Ningaloatu. Oh, I never will forget you.